Хицауад хъуамӕ бынатӕй макуы цӕуа! Рома! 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 Уый та циу? Кӕимӕ та фӕхуылдӕ? Хыл никӕимӕ. Нӕ фӕхуылдзынӕ ды. О, нӕ хыл кодтон. Кӕд нӕ хыл кодтай, уӕд уый циу? Уый ма хицауады ныхмӕ митинг сарӕзтам. Ӕмӕ дӕу та цы хъуыддаг ис хицауады ныхмӕ? Ницы, фӕлӕ дӕр мӕ дзыхы дзаг хъӕр кодтон. Хицауады раппарӕм! Хицауады раппарӕм! Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма! Цы кӕныс? Цӕуыл сыррады? Цы дӕ хъуыддаг и хицауадимӕ? Цӕмӕ бабырыдтӕ ацы митинджы? О, иу дӕр дзы бырыдысты, ӕз дӕр бабырыдтӕн. Адӕм ныр дӕр ма сӕ загъдӕй нӕ банцадысты. Дӕр ма хъӕлӕба кӕнынц. Хицауады раппарӕм! Фӕлӕуу-ма, иу ахӕм йӕ уыцы митингтӕй дӕ сӕр ӕнӕхъӕнӕй нал ӕрбахӕсдзынӕ. Цом ваннӕмӕ мӕ дӕхи цӕхс. Афтӕмӕй хуыздӕр у. Ауай, судын зӕгъын. Акӕн ӕй, акӕн ӕй, акӕн ӕй, дӕ хорзӕхӕй, акӕн ӕй. Фӕлӕуу-ма, антӕ ма мӕ нал Цӕуа, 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 дӕ хорзӕхӕй. Цы, мӕнӕ цы? Мӕ цӕуыл ныхас кодтам ӕхцайы тыххӕй, ома? Ӕхцайы тыххӕй? Ӕвналинаг сӕм нӕ уыдтӕн, фӕлӕ ныр кӕд хицауады ӕрмӕст иу мӕйы мгъуыдӕй фылдӕр нӕ хорз? Бон фылдӕр. Изӕры дын сӕ ӕрбадавдзынӕн, изӕры. Хорз, бузныг, бузныг, мӕ мады хо, стыр бузныг дын, стыр бузныг. Рауай, ардӕм рауай! Мӕ фысмӕт, кӕдӕм рабалц кодтай ды та? Уырдӕм! Уырдӕм? О, лӕджы Ӕмӕ дӕ уыцы хъуыддаг ис уым, и? Математикӕйӕ дын дыууӕ, англисаг ӕвзагӕй дыууӕ, химийӕ дыууӕ. Эй, дыккаг аз уыцы иу къласы куы рзайай, уымӕй нӕ тӕрсыс? Мӕ фыд дӕр дыууӕ хатты баззад. Ӕмӕ дӕ фыдмӕ цӕмӕ кӕсыс? Уӕдӕ дӕумӕ кӕсон! Нымӕцотӕй мӕхи хуызӕн куы ничи фӕци, мӕнӕ чысыл ма Уӕ дӕ урочы Аннӕ, хӕцмайыл! Мауал ӕй рауадз! Мӕнӕ та стӕм. Мӕнӕ та стӕм. Галтӕ ацыдысты ӕмӕ хъуццытӕ ӕрбацыдысты. Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕ мады хай бахатыр кӕн, фӕлӕ дӕм ӕз никуал байхъусдзынӕн. Ӕз дӕр. Куы нӕ иу министр усмӕ рвиты, куы иннӕ министр усмӕ. Пайда та дзы ницы. Охо, кӕд дӕ миййаг мӕ хӕдзары пайдайӕн не рвиты нартӕ лӕппу? Кӕд зӕгъын дӕ уартӕ дӕ куысты иу гыццыл фӕуӕлдӕр кӕниккой. Махы йӕ мӕ къаба нӕма ӕрбахаста? Нӕма. Ныртӕккӕ йӕм Ромӕй арвитдзынӕн. Рома! Рома! Нӕ! Дарддӕр мын афтӕ цӕрын нал и. Тынг раст зӕгъыс. Дарддӕр мын афтӕ цӕрын нал и. Нал и нал. Нал и нал! Дӕ уӕртӕ дӕ куысты фондзмӕ ссӕдз хатты куы фӕуӕлдӕр кӕной, йӕ уӕддӕр ды дӕ хӕстӕ никуы бафиддзынӕ. Ӕдзух мын мӕ хӕстӕ мӕ фыдзы бын цӕтыдысты. Охо! Ресторанты сӕ куы не скодтон, мыййаг. Ресторанты. Лӕгмӕ йӕ ус йӕ цӕгатӕй куы ницы рхӕссы, йӕ уӕд мын афтӕ вӕййы. Загътай? Уӕртӕ хӕрзконд ӕмӕ дӕм миййаг рвитгӕ кодтам. Кӕм дыл амбӕлдысты нӕ хонджытӕ, рацу ма нӕм, бауарз ма нӕ. Дӕхӕдӕг ыл нӕ сыррадӕм. Мӕ удыбӕрцӕй уарзын Чи сыррай? Мӕнӕ ды! Мӕн мӕхӕдӕг куы загътат, ракуырдам ӕй чет ӕмӕ дам уын уемӕ 15 минут цъӕхтӕй ратдзыстӕм. Фыццагдӕр 15 нӕ уыдысты, фӕлӕ 12. Кӕмӕн сиацы 12? Дӕуӕн ӕм Кӕнут, дыууӕ хатты бахуырстон. Хӕдзары хицау ам ис? Нӕй. Куысты дӕр нӕй. Ӕз ын зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, хицауады йӕ бынатӕй кӕй расыстой, уый. Мӕ зӕгъын, уыцы хабар фыццаг йӕ дзыхӕй мӕ дзыхӕй куы фехъуыстай, уый бафӕндыдис. Уый ӕцӕг у? Митинджы ма мӕ дыууӕ дӕр расхыстой. Уый ӕцӕг? Ӕцӕг? Фӕлӕ-ма, фӕлӕуу-ма, ӕппындӕр нӕ уыди куысты? Райсомӕй уыдис, фӕлӕ хицауады куы фелвӕстой, уӕд уый дӕр сӕхимӕ ацыдис. Фӕлӕ-ма, уӕдӕ йӕ зондзӕнис уыцы хабар. Чи зоны? Ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ зоны, нӕхионтӕм кӕй сидынц ног хицауады кабинетмӕ, уый. Бахатыр кӕ, фӕлӕ ды, ды нӕхионтӕ кӕй хоныс? Нӕхионты? Мирон Николаевич хицауады галуанмӕ фӕцӕуы. Фӕлӕ ма ӕнӕ фӕрӕдыдтӕ цӕгӕйдӕр галуанмӕ уӕлӕмӕ ацыд, уӕлӕмӕ. Уӕлӕ, уӕдӕ, уӕлӕмӕ, уӕлӕмӕ. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Цӕй ссӕуын, мӕ та ногӕй исты куы фехъусон, уӕд та уым зындзынӕн. Ды та-иу дӕ лӕгӕн зӕгъ, ног хабар-иу уӕм фыццаг ӕз кӕй ӕрбацыдтӕн, уый. Ӕз ацыдӕн. Хабар Хорз цӕуын. Мӕ ном Пируз. Административон хайады. Хорз, исты хабар куы уа ногӕй исты уӕд-иу ардӕм. Хорз, зындзынӕн. Хорз, хорз, хорз. Цӕугӕ, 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 ма разы, Хуыцау. Цымӕ ды та цӕуыл цин Хицауады галуанмӕ йӕм фӕсидтысты. Сӕрхъӕн, сӕрхъӕн, фӕсахсыгӕбӕл. Дӕуӕн дӕр чындзыхсӕвӕй абонмӕ иунӕг хъӕбыс дӕр никуал акодтон. Сӕрхъӕн, нӕ фехъуыстай, хицауады галуанмӕ фӕсидтысты Мирон Николаевичмӕ. Ӕмӕ цы? Уыимӕ дзы исты бӕрнон бынат бацахсдзӕн? Чи, Мирон Николаевич? Мирон Николаевич нӕ, фӕлӕ нӕ лӕг. Ӕмӕ дӕ лӕгӕн ӕндӕр министрады куы кусы. Ӕмӕ йын йӕ ады аппардзысты ӕмӕ ма дзы аззайдзӕн министр. Сӕрхъӕн бынӕттӕ дзы разындзӕни. Рома, Ромочка, рауай-ма! Газеттӕм ӕй арвитон, газеттӕм фырцымыдисӕй мӕ удыгӕпп куы схауы. Рома! Ромочка, рацу-ма! Рома! Уӕ бон хорз! Алы кӕсын ӕмцух. Ким Петровичмӕ галстукмӕ ӕрбарвыста. Галстукмӕ? Цавӕр галстук? Мӕнӕ хъуырыл кӕй бакӕн, цахӕм галстукмӕ? Мӕ къӕхтӕ мӕ нал баурӕдтой. Мӕ ду йӕхӕдӕг та кӕм и кӕ? Чи? Ким Петрович! Министрады. Фӕлӕ-ма, йӕхӕдӕг дын загъта, мӕ галстукмӕ уын ӕрбахӕсс. О, йӕхӕдӕг. Ӕмӕ йӕ галстук цӕмӕн хъӕуы, уый нӕ загъта. Той, йӕ дӕлбарӕнӕй куыд хъуамӕ зӕгъа, галстуккӕй цӕмӕ хъӕуы, уый? Мӕ бар ма йӕ бауадз. Дӕ хорзӕхӕй рахиз мидӕмӕ, тӕккӕ ацардзыстӕм. О, тӕккӕ ссардзыстӕм. Галстук афӕдз хъуырыл иу хатт йеддӕмӕ куы нӕ бадтай, уӕд мӕ афтӕтӕ вӕййы. Рома! Рома! Дана, рауай-ма! Рауай-ма, тӕккӕ ссардзыстӕм ӕртӕккӕ. Рома! Цы фестут? Мӕнӕ диссаг. Дана, дӕ фыд йӕ галстукмӕ ӕрбарвыста, кӕм-и уымӕн ницы зоныс? Мамӕ, цы йын зонын? Мӕнӕ диссаг, фӕстаг хаттӕй президенты гуырӕнбон бабаста йӕ хъуырыл. Уый фӕстӕ ӕз ам федтон. Мӕ диваны фӕсты. Фемма йӕ, фемма йӕ, чи Цӕуыл дзӕгъӕлдзыд кӕныс, цӕуыл кӕныс? Смӕкъулбадӕг. Тӕккӕ ссардзыстӕм галстукы, тӕккӕ. Ауай, ауай, фӕссард галстук. Тагъддӕр, Дана! Ох, мама, кӕм ӕй фена? Тагъддӕр уын зӕгъын. Хъысмӕт Рома, актер! Бахатыр кӕ, фӕлӕ йӕ нӕ лӕг дӕ ардӕм куы рвыста, уӕд хъӕлдзӕг уыд. Нӕ. Нӕй! Мӕсты. Нӕй! Мама, нӕй! Куыд нӕй? Нӕй! Нӕй! Нӕй уӕ сӕр, нӕй, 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 искуы ма исты сарут. Анна! Анна! Анна, ракӕс-ма! Сау хатырӕй, Анна! Хӕргӕ! Анна, нӕ лӕджы галстук кӕм и, уымӕн ницы зоныс. Скъаппыл уыди. Ага. Ӕз та дзы уый фӕстӕ уӕртӕ уыцы мӕлинаг хъазт. Куыд аудтӕн? Сайгӕ кӕныс нӕ уыдтӕн. Нӕ уыдтӕн. Галстук кӕм Анна, галстук! Ды министрады рагӕй кусыс? Рагӕй. Цал хицауад аивтай? Бирӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъуыддӕгтӕ цӕмӕй ахицӕн уой, уый дӕр рагацау базоныс, нӕ? Искуыдӕр ма нӕ иугӕр бухгалтерӕн йе стъолбын скъуыддӕхӕгтӕй байдзаг, уӕд уыцы хицауадӕй пайда нал ис. Ӕмӕ йӕ ду мӕнӕ галстукмӕ дӕ фервитын сӕ уый та сын цы нысан вӕййы? Уый нысан у, ӕмӕ хицауадмӕ галстук фӕхӕццӕ кӕнын хъӕуы. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ галстук бахӕццӕ кӕндзӕн, уый бакӕсы, мӕнӕ хъуг йӕ фыццаг ног бакӕсы, афтӕ, ӕмӕ фӕзӕгъы, байрӕджы кодта. Мӕнӕ ис! Сӕнӕ ис! Сардтон ӕй! Уартӕ уыцы мӕлинаг куыдзы хъуырыл бабаста. Кӕй хъуырыл? Ницы йын у куыдзы хъуырыл. Мама. Тагъд дӕ хорзӕхӕй хӕсгӕйӕ! О, Ӕгас республикӕйы хъысмӕт дӕр дӕ къухты и. Къух дӕ къух. Тӕхын! Тагъддӕр! Хорзӕхӕй! Тагъддӕр! Фӕлӕ-ма, исты базыдтай? Нырма ницыма. Ома? Фӕлӕ Хуыцау куы бафӕнда, уӕд митингтӕ, кризистӕ ӕмӕ галстуктӕ. Мама, мама, дам цӕмӕн цӕуыннӕ згъорыс? Кӕдӕм згъорын? Уырдӕм, уырдӕм. Мама, уадз-ма Фӕлӕуут-ма! Бамбӕрстон дын дӕ хъуыды. Тӕхын. Чеда, ног хабӕрттӕ куы базонай, уӕд-иу рӕвдз ардӕм, рӕвдз къахуы мидӕмӕ. Къахӕй, къахӕй. Кӕсгӕйӕ, уӕлӕмӕ йӕм фӕсидтысты. Кӕмӕ, кӕмӕ, папӕмӕ? Папӕмӕ уӕдӕ йедмӕ? Папӕмӕ. Цӕмӕ, цӕмӕ? Нана, дыл фарстатӕ ма иу мады. Ӕмбарыс, зӕронд хицауады рӕдыввытт ластой. Ӕмӕ ныр та ног хицауады кабинетты взарынц, ӕмбарыс? Ӕмбарын. Мӕнӕ диссаг. Ныр чи зоны, мӕ папа? Фӕлӕ афтӕ дӕм кӕсы, мӕ мӕ папа министр уыдзӕн? Уӕдӕ, уӕдӕ! Уӕдӕ чедӕ дӕр уӕлӕмӕ. Ӕнӕрайдзы фӕудӕ чедӕйӕ. Цӕмӕ? Дани, йӕ мӕнмӕ куы бакоммӕ кастӕй, уӕд ныр министры чызг куы суай. Эх, цы хуызӕн мой скодтаис, уый ӕмбаргӕ кӕныс? Мама, мӕн дӕр ничи хъӕуы. Охо! Дӕу чи зоны, мӕн дӕр ничи хъӕуы, фӕлӕ мӕн хъӕуид хорз сиахс, уымӕн мӕ дӕ лӕг ӕппындӕр ницы у. Мур дӕр ницы у, зӕгъын. Ахуырӕй йӕм ницы, йӕ аттестат дӕр ӕм нӕй гӕрмӕгуыр. Йӕ карьерӕ саразын йӕ бон нӕу, йӕ куыстӕй йӕ ратӕры. Цыбырдзырдӕй ничи у. Мадӕн, стӕй, стӕй, стӕй мӕн уымӕй хуыздӕр нӕ хъӕуы. Стӕй, стӕй цы цы хъуыддаг и, цы? Куыд нӕ цы хъуыддаг? Цы ис ногӕй? Ис! Федтон ӕй. Федтай? Сымахон федтон. Йӕ куырыл сырх галстук, афтӕмӕй хицауады галуанмӕ баивгъуыдта. Нӕ фӕрӕдыдтӕ, Сырхуыд? Цы та дзурыс? Мӕнӕ дӕу куыд уынын, афтӕ федтон. Мӕхи йӕм равдыстон. Уый та? Уый дӕр мӕм йӕхи равдыста. Яночка, кувгӕ, Хуыцаумӕ кувгӕ. Райхъус ма, дӕумӕ куыд кӕсы, уыцы хъуыддаг абон ӕрцӕудзӕни лыггонд? Цӕмӕн абон? Ныртӕккӕ. Чи зоны, афонмӕ гӕххӕтт бафыстой. Бафыстаиккой йӕ. Уӕдӕ, цӕй ссӕуын? Мӕ та исты ногӕй фехъусын, та уым зындзынӕн. Мӕ сӕм банхъӕлмӕ кӕсон. Ӕз сын сӕ цӕсгӕмттыл ӕппӕт дӕр бакӕсдзынӕн. Тынг раст. Цы рӕсугъд дын ис. Марадз, ног хабӕрттӕ куы базонай, уӕд ардӕм Дӕ лӕгӕн иу зӕгъ ног хабаримӕ фыццаг скӕвӕцтӕ. Хорз. Хорз. Бабагъуыдӕй кӕндзӕн. Хорз, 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 хорз. Даночка! Дана, Ирмам кӕуын цӕуы. Мамма дӕр. Ма, кӕугӕ нӕ кӕнӕм? Нӕ кӕнӕм. Дана, махӕн кӕуын? Нӕй, нӕй. Мах ӕртӕккӕ нӕ дзӕбӕх дарӕсты скӕндзыстӕм. Скӕндзыстӕм. Ӕмӕ папӕйы размӕ. Фӕцӕуӕм. Мама, на, на, на. Махӕн ныртӕккӕ фистӕгӕй цӕуӕн нал и. Ома куыд нал? Ома. Дана! Зонды къуыбар. Ныр афонмӕ кӕд папа министрӕй сывӕрдтой, уӕд махӕн фистӕгӕй цӕуын аив нал. Нал. Ӕндӕр хорздзинадмӕ нӕ бӕллын. Ӕртӕккӕ иу гыццыл бындз фест ӕмӕ иу цы галуанмӕ. Мӕхи дыууӕ хъусӕй йӕ фехъусин. Президент Папайӕн куыд зӕгъдзӕн уый? Куыд? Нӕ йӕ зоныс? Уӕртӕ ма йӕ ма бад. Базондзынӕ ды. Ӕцӕгӕн нӕ зӕгъдзынӕн. Ким Петрович, уый президент. О. Ӕз дӕм фӕсидтӕн, цӕмӕй дын мӕнӕ ног хицауад радтон министры бынат. Министр бынат! Министр! Ӕндӕр хорз мӕ нӕ бӕллын. Жусынеляйы министр рады Мерседесӕй уыциу зӕвӕт краш. Сбад йом схъӕлфындӕй, цыма йӕ исчи писийӕ баныхӕста уырдӕм. Нӕ-нӕ-нӕ, Мӕ хъуыддӕгтӕ мын мын афтӕ куы ацӕуой, уӕд ын ӕз уыцы писи йӕ быны тагъдадон кӕндзынӕн. Министрады Мерседесы абонӕй фӕстӕмӕ баддзынӕн ӕз. Мама, ӕз суай министры ус. Ӕз та йӕ чызг. Дана, уомӕ уым диссагӕй ницы ис. Ӕз мӕ хур акӕнай, колледж каст фӕдӕн, колледж. Куы мӕ фӕндаид, уӕд уӕлӕ университет дӕр фӕуыдаин, фӕлӕ мӕ ницӕмӕн бахъуыдис ой ӕппындӕр. Цӕй ма дӕ хӕрзконд лӕг кӕм и ног хабӕрттимӕ, куы никуыцӕйуал зыны. Еу, мӕнӕ мыл. Хуыйӕг дын дӕ къӕбӕр барвыста. Къаба, къаба, хорз у. Къаба, къаба мӕ бахъӕудзӕн. На, нӕ мӕ вдӕлы, арвитӕй фӕстӕмӕ. Цӕй ма, мама, минутмӕ йӕ абардзынӕ. Да, нӕ, нӕ йӕ мбарыс висы. Нӕ хъуыддӕгтӕ куыд ацӕуысты, уый нӕма зонын. Рӕстмӕ куы ацӕуой, уӕд ын мӕнӕ йӕ раз скӕнын хъӕуы зӕлдагӕй. Куынӕ уӕд та зӕгъын сатинӕй. Уомӕй хуйӕгӕн цы зӕгъон? Куы ма фӕзыни, ды цы чедӕ, уӕд кадӕрдтӕ, уӕддӕр. Мама! Чедӕ! Хаби. Хъӕлдзӕг у! Ӕви ард у, куыд у, цӕй ӕрбавӕрст? Цӕй цы? Сбадут, хорзӕхӕй! Ӕз уын хъуыддӕгтӕ иуылдӕр кӕрӕй-кӕронмӕ радзурын. Чедӕ! Дзургӕ. Дана, куыддӕр министрадмӕ... Зӕгъ-ма, ӕви нӕ? Фӕлӕ дӕ хорзӕхӕй! Ма рӕвдздӕр у, Чедӕ! Чедӕ! Куыддӕр министрадмӕ мӕ фӕндаг Амалы хъӕлтӕ хъуыддӕгтӕ. Бауадз, мӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр кӕрӕй-кӕронмӕ радзурон. Дана, мӕ хӕлар, куыддӕр министрадмӕ мӕ фӕндаг сарӕзтон, афтӕ мӕ сӕры диссаджы хъуыды фӕзынди. Цавӕр? Нӕ фыдӕн зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ нын банкӕй райсдзӕнис хӕс ӕхца. Нӕ мад нӕ цы хӕстӕ дардта, уыдонимӕ сӕ аиу кӕндзыстӕм, ӕмӕ мах нӕ хӕстӕй суӕгъд уыдзыстӕм. Дана! Дӕлӕгӕн зӕгъмӕ кӕнӕ о зӕгъӕд, кӕнӕ нӕ, науӕд ын мӕнӕ Мама, Чеда, зӕгъ-ма Чеда. О! Цы у? Министр! Чи у министр? Нӕ фыд! Папа, папа, Папа министр! Папа Папа министр! Уӕд афтӕ. Нӕ фыдӕн зӕгъдзыстӕм, мӕнӕн банкмӕ батъӕбӕр кӕндзӕн, уырдыгӕй ӕхца райсдзӕни. Нӕ мад нӕ цы хӕстӕ дардта, уыдонимӕ сӕ аиу кодта. Ай, мама! Папа министр! Мама! Германы ды та цы стынг дӕ, нӕ фыд, нӕ фыд! Ома? Дӕуӕн та цӕй фыд у? Еумӕй ма мӕ хура кӕнай, искӕй та фӕрсын хъӕуы. Раст зӕгъыс, Иннӕ министрты дӕр афӕрсын хъӕуы. Иннӕ министрты нӕма мӕнӕ дзы мӕн афӕрсын хъӕуы, мӕн. Мама дзы ды та кӕцытӕй дӕ? Уӕдӕ, нӕ йӕ зыдтай? Нӕ йӕ зыдтон. Ӕмӕ дӕ уӕлӕ зӕгъдзынӕн, абонӕй фӕстӕмӕ ӕз дӕн Министры ус! Хуыцау, кӕд мӕхи дӕр уырны, цы фехъуыстай? Афтӕ уӕдӕ, дӕлӕрдӕм ма рауай. Мӕнӕ ма йӕм алӕу. Зӕгъ-ма мын ӕй, мӕнӕ ма мӕй адӕм куыд хондзысты? Министры ус! Знаете? Ой, марги. Уӕртӕ лӕппу рауай ма, мӕнӕ ма йӕм алӕу. Ды дӕр ма мын ӕй зӕгъ, куыд хондзысты ма? мамӕй. Зӕгъдзынӕн дын ӕй. Фӕлӕ ма мын ӕй ды дӕр зӕгъ. Министры сиахс. Ой, цы дзӕбӕх дыл фидауы. Кӕрдын раст куы зӕгъон, уӕд дыл нӕ фидауы. Ӕллӕх, ӕллӕх, дӕу та тынг фидауы, мӕнӕ хӕрӕгыл бӕхы саргъ куыд фидауы, афтӕ. Чедо! Чедо! Уӕртӕ хӕрзконд зӕгъ-ма, иу хатт зынд ӕхсӕрдӕсӕм статьяйӕ де взаг ӕрныхын кӕн. Ӕллӕх, ӕллӕх, дӕхи афтӕ дарыс раст, цыма министр дӕхӕдӕг дӕ йӕ уый хуызӕн. Ӕз министр нӕ дӕн, фӕлӕ дӕ Фӕлӕ. Уый та вӕййы бӕрзонддӕр министр. Ӕмӕ цы? Ӕмӕ фыдугдӕр йӕ кой. Ӕддой тыххӕй рацӕгъыс, бӕрӕг кой хорз бар. Чедо! Мамӕ! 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 Цы та уыди? Мамӕ! Кӕй ма та фӕхуылдо? Ног хабар! Папӕйы министрӕй сывӕрдтой! Чи дын ӕй загъта? Лӕппутӕ! Мӕн та министры хъыбыл рахуыдтой. О, мӕ мад сын дӕр фаг нӕ уыди, фӕлӕ ма мӕ мад дӕр ралгъыста. Абад-ма, ма мын уыдонӕн сӕ нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ, сӕ ныййарджытӕ, сӕ ахуыргӕнджыты. Уыдон ма мын иууылдӕр афысс. Ӕз сын ӕй бамбарын хъӕуын, кӕй кӕй мадыл дихын хъӕуы, уый. Мӕ цӕуыл фыссон? Цӕй, ницы кӕн. Хорз у, папӕ министрӕй кӕй сывӕрдтой. Искуыдӕр ма нӕм. Ныр ма мӕ иу хатт куыддӕр фӕнӕма. Афтӕ лӕппутимӕ митинг ацарӕзтам, нӕ хъӕр кӕнӕм. Хицауады раппарут! Хицауады раппарут! Уӕртӕ нӕ министр йӕхӕдӕг дӕр. Ӕрбацӕуы! Ӕрбацӕуы! Лӕуут мӕ цӕг! Ӕнцад! Иу дӕр ма бацысмӕлӕд! Давид хъалтӕ чи уыди мӕ райсомы ацыди мӕ не згыдтыллӕгӕй. Ме рбацӕудзӕн министрӕй. Ма мӕ хъыгдарут! Арфӕ дын кӕнӕм, папӕ! Мӕ хицауад раппары! Мӕ хицауад! Фырцинӕй афтӕтӕ кӕны, фырцинӕй. Дӕ бон хорз, Абон дӕу сӕвӕрдтой министры бынаты. Зоныс ӕй, фӕлӕ дын ӕй фыццаг ӕз куы загътай, уый мӕ фӕндыдис. Дӕ хорзӕхӕй. Бузныг, Берус. Стыр бузныг. Зӕгъ-ма мын ӕй, Берус, ӕртӕккӕ министрады галуанмӕ цӕуыс? О, министры ус. Ӕмӕ ма уӕдӕ бардзырд раттӕуын, цӕмӕй фӕссихор цыппар сахатыл министрады Мерседес мӕ дуармӕ куыд лӕууа, афтӕ. Хъусын дӕр, министры ус. Ацӕуын ма ис. Дзӕбӕх у. О. О, министр ус ныртӕккӕ сӕхимӕ нӕй. Нӕй. Бӕрӕг нӕу низ загъта. О, о. Хатыр, чи дӕ зӕгъыс? Господин Абрамович? О, министрады мидхъуыддӕгты секретарь. О, господин Абрамович. Хорз. Хорз дӕ зӕрдӕмӕ ӕхсайӕд зӕгъдзынӕн. О. Мӕнӕ гъе, визиткӕтӕ ӕрбарвыстой типографийӕ. Мӕнӕ цас сты. Цы дыл Чедуня! Дана, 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 Дана. Цӕуыл цӕуыл? О, Евгения Попоевна, ма цы кӕны? Куыд цы кӕны, искуыдӕр ма визиткӕтыл министры ус фӕфыссын. Мама министр ус куы сси, уӕдӕй нырмӕ йӕ ном дӕр куыд аивта Евгения Попоевна. Уӕдӕ, уӕдӕ, министр усыл Женя нал фидауы. Нал, нал. Уӕдӕ, кӕм и райсомӕй дӕр мӕ куы нӕ уынын. Цыппар боны йӕ дӕндӕгтӕ дзӕбӕх кӕны. Мӕ цы кодтой, тӕккӕ дзӕбӕх ын куы уыдысты, уӕд. Нӕ зонын. Папӕ ма ныхас кодтай? Кодтон ма дзы цы пайда? Афтӕ фӕнды, цӕмӕй раст адӕймаг дӕр уа ӕмӕ министр дӕр уа. Ӕз та йын афтӕ зӕгъын, зӕгъын, цы хӕстӕ нӕ дардтат, уыдонимӕ ма нын уӕлӕмхасӕн 15 мины цъӕхтӕй ӕвӕрынмӕ. Мах дӕр нӕ хӕстӕй суӕгъд уӕм. На, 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 мамӕй ма ныхас кӕнын хъӕуы, мамӕ. Ма дӕ мад искӕмӕ хъусы? Ой, раст. Мама! Цы дзӕбӕх дӕ! Дӕ ног къабатӕ кӕдӕм ахастай? Къамисӕгмӕ уыдтӕн. 12 хуызы гыццыл къамтӕ систон. Иу та стыр рекламӕйӕн. Дӕхи хуызӕн дзы цыдтӕ. О, бынтондӕр. Ничи ма агуырдта. О, хӕдӕгай, уӕртӕ дын дӕ визиткӕтӕ ӕрбахастой. О, мама, визиткӕтӕ уый тынг хорз у. Мама, уыйбӕрц визиткӕтӕ та дӕ цӕмӕ бахъуыд? Даночка, хӕстӕджытӕ мын бирӕ йедыл къоппа, ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр зӕрдӕ дарынӕн балӕвар кӕндзынӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕ хъӕбултӕ, ӕрбакӕсут ма мӕм дзӕбӕх. Ногӕй мӕм ницы хатут. Цы дӕ уый иууылдӕр ног дзаумӕтты? Дзаумайӕдтӕ мӕ ницы. Ӕмӕ мӕм куы бахудон, уӕд та? Мама, дӕ дӕндӕгтӕ нырма дзӕбӕх куы Металлокерамика дӕндӕгтӕ. Металлокерамика. Даночка, ӕдылы фарста. Фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ Неляйӕн дӕр металлокерамика дӕндӕгтӕ уыд. Стӕй уӕртӕ ахуыргӕнӕджы усӕн дӕр, стӕй ма Валяйӕн дӕр. Хъӕуы, хъӕуы. Науӕд искӕй ма ралгъыстон, и? Уӕдӕ, уӕдӕ, министр ус ӕнӕ металлкерамикӕ нӕ фидауы. Нӕ фидауы, нӕ. Бӕгуыдӕр нӕ фидауы, мӕ цӕсгомы цъӕрттӕ-иу ссыгъдысты уазджыты раз. Нӕ мӕ хуртӕ, министры усы дзых хъуамӕ цӕхӕртӕ кала. Уӕдӕ, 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 уӕдӕ. Ӕрмӕст ӕй нӕма зонын, бинӕгтӕ дӕр аиви, нывви. Уӕдӕ, ивын сӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг, науӕд дзы Голливуд нӕ уайы. Мӕнӕ дӕу ёмӕй ничи фӕрсы. Телефонӕй мӕ ничи агуырдта. О, хӕдӕгай, цавӕрдӕр, цавӕрдӕр Абрамовичтӕ. Абрамович! Мам, Абрамович. Уый тынг хорз у, мӕ цы загъта, ӕрбацӕудзӕн? О, загъта. Чи у, чи? Уый у министрады мидхъуыддӕгты секретарь. Вау! Моя... Таночка, мӕнӕ ма мын мӕ шляпӕ адав ӕмӕ шифанер рацауынц. Стӕй уӕртӕ мӕ палтомӕ мӕ къаба дӕр. Ӕз та дын мӕнӕ дӕ лӕгимӕ аныхӕстӕ кӕнон. Аныхас кӕн. Тынг хорз, тынг хорз. Мӕхӕдӕг дӕр рагӕй ёмӕ бӕллыдтӕн мӕ мады хай. Хъуамӕ ацы хъуыддӕгтӕн кӕрон скӕнӕм змӕды. О, фӕлӕ кӕрон цӕмӕн кӕнын, уый уал дын зӕгъон. Цыбыр дзырдӕй, лӕппу, ӕз сфӕнд кодтон дӕ усы дӕуӕй фӕстӕмӕ байсын. Ома, куыд байсын? Диссагӕй ницы ис, ды дӕ усы ныууадздзынӕ, дӕ ус та дӕу. Бахатыр кӕн, фӕлӕ дӕ не мбарын. Не мбарыс. Мах аккаг сиахс зӕгъын нал дӕн, ӕмӕ йын зӕгъын ног лӕг бацагурдзынӕн. Уӕлдӕр ӕхсӕнадӕй йӕ ма бамбӕрстай? О, Ерды бамбӕрстон. Ӕмӕ тынг хорз. О, чи дӕ? Ӕрмӕст нӕм хӕрам дӕр ма фӕу. Нӕ, цытӕ дзурыс? Дӕхӕдӕг ма йыл ахъуыды кӕн. Чи дӕ? Бахатыр кӕ! Министр ус, фӕлӕ! Ай, цай, цай, цӕуыл рафыхстӕ? Мӕн ма йӕм ӕрбад. Мӕн ма йӕм ӕрбад, кӕрӕдзийӕн цӕгӕлӕттӕ не стӕм, ӕмӕ аныхас кӕнӕм зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ. Мӕн мӕхи ныййарӕг мадау зӕгъдзынӕн, чи дӕ. Цыбыр дзырдӕй ды дӕ ничи. Годо. Му. Ӕмбарыс? Ахуырӕй дӕм ницы ис, гӕрмагуырдӕм аттестат дӕр нӕй, дӕ карьерӕ саразын дӕ бон нӕу, куыстӕй дӕр ракуыйты кӕнынц. Афтӕ нӕу? О, фӕлӕ... Фӕлӕ мын уӕ чызджы цӕмӕ радтат, зӕгъыс? О, ой, базон. Фӕрӕдыдыстӕм. Фӕрӕдыдыстӕм. Ӕмбарыс, уӕд дӕхӕдӕг дӕр ницы уадиссаг уыдыстӕм, фӕлӕ ныр цыбыр дзырдӕй цӕмӕй нӕ рӕдыд сраст кӕнӕм, уый тыххӕй дӕу хъуамӕ фӕкӕнӕм куыдзы тард. Афтӕ, афтӕ. Уый ды ӕрхъуыды кодтай? О, ӕз. Ӕмӕ дын куы нӕ сразы уон, уӕд та? Че дӕ? Ӕрбынтон ахӕм дыл куы нӕ дӕ. Дӕу дӕ куысты фӕуӕлдӕр кӕнын кӕндзынӕн. Ӕз куысты тыххӕй мӕ усы нӕ дӕттын. Стӕй ма иу хъуыддаг. Базонӕн ын нӕй, чи у, цы у, кӕцон у, цы куыст кӕны. Ой, уый та куыннӕ! Ӕмбарыс, уый у уӕлдӕр ӕхсӕнады кадджын хъалагъур. Чи, чи? Почетный караул. Фӕхъӕдыр кӕ, фӕлӕ дӕ не мбарын. Фӕлӕ ма, мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ бахъуыды кодтон. Мӕн мӕм йӕ визиткӕйы сӕрдӕгтӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн. Зӕгъдзынӕн. Караул нӕу, консул. Кадджын консул. Кадджын консул. Гондурасӕй. Ӕцӕг, Кадджын консул Гондурасӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ заманы афтид кадӕй чи цӕры, хъуамӕ ма исты куыст кӕна. Уӕдӕ? Чедочка, иууылдӕр дӕ зӕрдӕ риссы. Уымӕй уӕлдай ма уӕй кӕны еугӕф. Цыгӕф? Кӕф. Ома осетрина, икра. Ӕвӕццӕгӕн уыцы тӕфаг йӕ фындзыл ауади, нӕ? О, ӕмӕ йӕ ду, йӕ ном та цы хуыйны, цы йӕ ном? Йӕ ном дӕр лӕджы у. Уӕлдӕр ӕхсӕнадӕй кадджын консул Гондурасӕй Ристо Федорович. О, Ристо Федорович. О, да. Ӕмӕ дын ӕй чи банымдта йӕ уыцы Ристо Федоровичы? Уый, уый мӕ дӕндӕгты дохтыр. Дӕндӕгты дохтыр дисӕгӕй. Темӕ ма ацы дӕндӕгты дохтырӕн зӕгъ ӕмӕ мӕм ӕрбауайа. Зӕгъдзынӕн. Ӕз дӕр дӕндӕгты дохтыр дӕн, уӕдӕ. Иу дӕндаг афтӕ куы базмӕлын кӕн, уӕд иннӕтӕ дӕр схауынц сӕхӕдӕг. Зӕгъын ӕмӕ мӕм ӕрбауайа. Йӕ уый сӕр дзы нал хъӕуы. Абон сиахсаг йӕхӕдӕг фӕзындзӕн чызджы фенынмӕ. Цавӕр чызджы? Мӕнӕ ныронг дӕ ус чи уыди, уыцы чызджы. Афтӕ у? Тынг хорз. Ӕмӕ кӕд афтӕ уӕд, чызгӕн дӕр зӕгъиккам ӕмӕ йӕ уӕлӕ йӕ хуыздӕр дарӕс скӕна, ӕз дӕр мӕ костюмтӕ скӕнон, галстук кӕнӕ бабочкӕ, эй, цы зӕгъыс? Хӕрзконд, райхъус ма ардӕм. Мӕнӕ ды, цыдӕриддӕр дӕ фӕнды, уый кӕн. Дӕ мӕт ма ӕппындӕр нӕй. Тынг хорз! Емӕ кӕд уадзинаг дӕ, уӕд нӕ ныхъхъуыдты уадз. Ды раст зӕгъдзынӕ. Зӕгъыс, мӕ хъуыддӕгтӕ мӕхӕдӕг араздзынӕн. Ды та мын уыдзынӕ ӕвдисӕн! Алло. Къамисӕг дӕ? Зӕгъ-ма мын ӕй, куыд чи дзуры, уый дӕм дзуры Евгения, министры ус. О, мӕ къамтӕ цӕттӕ кӕд уыдзысты? Аха, ӕмӕ сын фӕраздӕр кӕнӕн нӕй. Мӕ бон нӕу ацы лӕппуимӕ англисаг ӕвзаг ахуыр кӕнын. Ахӕм ныхӕстӕ мын ныккодта, ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ сӕ мӕ бон зӕгъын дӕр нӕу. Цы йын загътай? О, ницы йын загътай. Цы йын загътай? Нӕ сын зӕгъдзынӕ? Йемӕ хорз. Кӕд сӕ нӕ зӕгъон, сӕ мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. Дӕ хорзӕхӕй. Мӕ мады мын ралгъыста. О! Уый та куыд, куыд ралгъыстай англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы мады? Уый дын зонд амоны, ды та йын мады ралгъыстай. Цӕмӕн? Уӕдӕ мӕ цы байардта, дӕс хатты дам, resource зӕгъ. Мӕнӕ фынддӕс хатты дӕр зӕгъ. Уомӕн цон у. Уӕдӕ ма уый йӕхӕдӕг зӕгъӕд, къалау къублец кӕны, къалау къул, къуры къул, фӕкъул, къалау къул бын фӕкъул. Кӕд ӕй дӕс хатты зӕгъа, уӕд мын мӕ мад дӕр равдитӕд, мӕ фыды дӕр, мӕ фыды дӕр мӕ рафтаудзынӕн. Фӕдылы ныхӕстӕ ма акӕнон, хауайарки, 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 ахӕсмӕ дӕр, хӕрдӕбуддатӕ дӕр. Елеонора, Елеонорочка, Елеонорочка, мӕсты ма ма кӕ, Елеонора, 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 Райсом дӕр-иу ӕрбацу, ӕмбарыс, мӕнӕ уыцы къӕлӕу кӕм къуыбылеццытӕ кодта, уый сахуыр кӕн ӕмӕ йын ӕй радзур, стӕй ма дӕм йӕ уый фӕстӕ куы нӕ коммӕ кӕса, уӕд ӕй мӕнӕн зӕгъдзынӕ. Yes. Yes. Хорзыл амбӕлды дӕр. Ай, диссаг нӕу! О, Дана кӕсы фӕци. Дана! Даночка! Даночка! Дана! Даночка! Мама, чи ты солдат? О, цыдис. Мӕ фӕмӕлын. Аныхас ын кодта. Ого, земӕ баныхас кодтон. Ӕмӕ цӕуыл, цӕуыл, цӕуыл? Цӕуыл куы зӕгъай, уӕд ӕй, уӕд ӕй йӕ бынатӕй суӕгъд кодтон. Цавӕр бынатӕй, мамочка? Дӕ лӕджы бынатӕй. Цы? Цавӕр мӕ лӕджы бынатӕй? Мама, министр ус куыста, уӕд ӕй нырмӕ дӕ бамбарӕн нал и. Цавӕр мӕ лӕджы бынатӕй? Ӕз ын загътон, абонӕй фӕстӕмӕ дӕ лӕг кӕй нал у, уый ӕндӕр ницы. Уый та куыд нал у? Афтӕ, ӕз дын ссардтон хуыздӕр мойаг уӕлдӕр ӕхсӕнадӕй. Мама, ма цӕмӕн бафарстай? Емӕ хъуамӕ цӕмӕ бафӕрсон? Дӕ аккаг лӕг нал у, уый нӕ уыныс? Мама, на-на-на, цалынмӕ, цалынмӕ мӕ сайгӕ нӕ кӕна, уӕдмӕ йӕ ницы хуызы ныууадздзынӕн. Емӕ нӕ уӕдӕ сайы. Чи дын загъта? Ау, лӕг нӕу. Уый раст нӕу. Лӕгтӕ мӕ хур акӕнай, сӕ устыты кӕддӕриддӕр фӕкӕнынц сай. Че дахӕм нӕу? На, мамочка. Мама, кӕд ахӕм нӕу, уӕд цӕуыл ниу-ниу-ниу-ниу кӕныс? Ахӕм ныхӕсты фӕстӕ хъуамӕ худгӕ кӕнон. Мама, уый раст. Ауай, уӕдӕ, уый раст. Перуш административон хайады. Судзгӕ фыдӕнӕ байрайгӕ дзы фӕуы Перузӕй. Бадзурӕм дӕ хорзӕхтӕй мӕ дзы фервӕзон. Бар ис? Дӕ хорзӕхӕй. Ӕз бафӕрсынмӕ ӕрбацыдтӕн. Министр ус мӕ сӕр ницӕмӕн хъӕуы. Бузныг ныртӕккӕ ницӕмӕн. Уый дӕр дзуапп уӕдӕ циу. Дӕ хорзӕхӕй ма мӕ ферох кӕн. Мӕнӕн дӕр ницы хъӕуы, ӕрмӕст мӕ министр ус ма ферох кӕнӕд. Цӕуын, цӕуын. Фӕлӕуу-ма! Фӕлӕуу-ма! Зӕгъ-ма мын ӕй, ды мын мӕ сиахсы нӕ зоныс? Куыннӕ ма, тынг дзӕбӕх ӕй зонын. Тынг хорз. Зӕгъ-ма мын дӕ, йӕхӕмӕй дзы ницы зоныс? Ома, мӕнӕ куыд вӕййы, афтӕ сылгоймӕгтимӕ? Уымӕн ницы зонын. Ау, уый та куыд нӕ зоныс? Нӕлгоймаг нӕ дӕ? Лӕгтӕ кӕрӕдзи дӕлгоммӕ митӕ кӕддӕриддӕр фӕзонынц. Бахатыр кӕн, фӕлӕ ӕз ахӕм нӕлгоймаг нӕ дӕн. Ӕнӕуи нӕлгоймаг дӕн, фӕлӕ мӕн ахӕм ныхӕстӕй дӕр чи фӕкӕны, уыдонӕй нӕ дӕн. Уӕдӕ дзы ницы зоныс, нӕ? Хуыцаустӕн ницы. Нӕ мӕ уырны. Цӕуылнӕ дӕ уырны? Ныр уӕд мӕгуыр хуымӕтӕг лӕг уыдис, мӕгуыр кусӕг лӕг уыдис, йӕ мызд чысыл, мӕгуыр лӕджы зӕрдӕ та исты куы вӕййы, уӕддӕр ӕй йӕ дзыпп нӕ уадзы. Сылгоймӕгтӕ та къуыппытӕ-дзыппытӕ уарзынц. Мӕнӕ дӕумӕ куы байхъусай, уӕд ныр йӕ мызд чысыл кӕмӕн у, уыдон сӕ устытыл иууылдӕр сты иузӕрдион, нӕ? Вӕййы. Чысыл мыздимӕ дӕр амӕлттӕ кӕнынц. Уомӕ Куыд фӕзӕгъынц, мӕгуыр амалджын. Тынг хорз. Ӕз дӕр дӕ уымӕй фӕрсын, куыд амалджын, куыд, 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 куыд? Уыдон ӕй куыд загъдӕуа, нӕ зонын. Куыд у, афтӕ йӕ зӕгъ. Зӕгъӕм, хӕдзар ис, ӕрыгон лӕггадгӕнӕг, рӕсугъд, чысыл мыздимӕ. Ӕмӕ? Ӕмӕ йыл ӕй Беруз! Ай мын мӕ сӕры замманай хъуыды куы фӕцавтай! Стыр бузныг дын, Беруз! Стыр бузныг! О, цы хабар уыди, цӕй? Дзӕбӕх у. Афӕндараст у. Нӕ мӕ ферох кӕндзынӕ. Нӕ рох кӕнӕм мады ниныр. Ӕрыгон лӕггадгӕнӕг чысыл мыздимӕ. Чысыл мыздимӕ. Аннӕ! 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 Мӕнмӕ йӕм алон. Мӕнӕ. О. Аннӕ, Раст мӕ ӕлхӕнгӕ кӕныс. Уый каст мӕм кӕныс. Ӕлхӕнгӕ дӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕм нӕй зӕгъ, лӕгты зӕрдӕмӕ цӕуыс? Цы йын зоны? Уӕдӕ ма йӕ чи зоны? Зӕгъын, лӕгтӕ дыл ӕнцонӕй ныхӕсынц. Куыд дын ӕй загъдӕуа? Лӕгтӕ иуылдӕр иу типы уагъд сты, сылгоймагыл ӕнцонӕй узӕлынц. Ӕмӕ дын хорз, Аннӕ. Аннӕ, иу гыццыл хъуыддаджы мын куы баххуыс кӕнис, уӕд дын ӕй никуы ферох кӕнин. Ӕмӕ, ӕмӕ цы кӕны? Цавӕр хъуыддаг? Цавӕр куы зӕгъай, уӕд ницы уадиссаг у. Цыбыр дзырдӕй зӕгъын, уӕртӕ, уӕртӕ дыл не сиахс йӕхи куы асӕрфтытӕ кӕнид, и? Ома куыд асӕрфтытӕ? Мӕ хӕдзар! Цӕмӕн, цӕмӕн мӕ ахӕм цӕстӕй кӕсыс? Ӕз, ӕз ахӕм нӕ дӕн. Нӕ дӕ, нӕ дӕ, Аннӕ, уыцы хъуыддаджы мын куы баххуыс кӕнай, уӕд дӕм ӕз ӕндӕр цӕстӕй дӕр ракӕсдзынӕн. Уау. Ома, ома де сахсусджын лӕг у? Анна, ме сахсусджын лӕг куы нӕ уаид, уӕд дын замыс ныхӕстӕ нӕ кӕнин. Дӕ бон у ӕви нӕу? Кӕд мӕ мыййаг хынджылӕг кӕныс, и? Анна, мӕн ӕртӕккӕй хъазынмӕ вдӕлы. Цыбыр дзырдӕй, уыцы хъуыддаджы мын куы баххуыс кӕнай, уӕд дын дӕ мыздыл бафтаудзынӕн, стӕй стӕй нӕ лӕгӕн зӕгъдзынӕн, цӕмӕй дын цудӕ райса банкӕй 10 000. 10 000? Цъӕхтӕй. Цъӕхтӕй. Е, цы хорз уаид. Ӕрмӕст мын ӕй зӕгъ, цы хъуамӕ бакӕнон? Стӕй дӕ сиахсӕн кӕйонг радтон бар? Кӕмӕй хъуамӕ бауромон? Анна, ӕппындӕр ӕй кӕд нӕ уромыс? бар. Ӕз хъуамӕ баййафон ме сиахсы дӕ уаты ӕмӕ йӕ хӕдон уӕласт. Хӕдон йеддӕмӕ ницы. Мама, уӕдӕ цы? Уый ӕнцон у. Ӕмӕ тынг хорз. Мӕ уат электрокаминӕй стӕвд кӕндзынӕн ӕмӕ йӕ бар нӕ бар ласдзӕн йӕ хӕдон. Ӕрмӕст тагъддӕр змӕл, тагъддӕр, цырддӕр змӕл ацы хъуыддаджы. Батыры-фырт, Батук, ме стӕджы Женя! Дӕ бонтӕ мын фӕрс! Ӕз мисӕгмӕ хъавыдтӕн Евгений! Ме фсымӕрӕвнӕ, дӕ бонтӕ мын хорз! Вася! Къухӕй мӕм ма внал! Къухӕй мӕм ма внал! Дӕу та Хуыцау ӕрбахаста, кӕцӕй фӕдӕ? Куыд кӕцӕй? Мӕнӕ хӕстӕгдӕр дын чи ис? Ныртӕккӕ мын уынджы афтӕ зӕгъынц. Ды сӕрдӕм бӕрзӕндты хӕссӕг цӕмӕн байдтай? Ног министры хӕстӕг дӕм кӕй дӕ, уый тыххӕй дӕм бауад. Ӕмӕ йӕ цӕгдӕр хӕссыс бӕрзӕндты? Хӕссӕн ӕмӕ цы? Дӕ хӕстӕг нӕ дӕн ӕви? Ӕрӕджы дын зианӕй рацӕйцыдтӕн. Мӕнӕ адӕм куыд фехъусай, афтӕ хъӕрӕй дзур. Цом, зӕгъын, мӕ хӕстӕгмӕ бауайон дӕ ног министры усмӕ. Адӕм мӕм разылдысты мӕ мын загътой, Хуыцау дӕ фӕндараст фӕкӕнӕд, Вася! Эй, афтӕ ӕхсызгон нын афтӕ цуан исчи мӕ гуыбыр ахъазы кодта. Искуыдӕр ма нӕ? Бирӕ фенхъӕлмӕ кастӕн. Алзӕгъын мӕ хӕстӕджытӕ иу размӕ куыд нӕ рацӕудзӕн, йӕ ном дӕр дӕрдтыл куыд айхъуыса раст афтӕ. Ӕмӕ мын ӕнӕнхъӕлӕджы дӕ ме фсымӕры хъӕбул министр усӕй агӕпп ласта. Вася, Вася, уымӕ ӕз министр ус кӕй дӕн, уымӕй мӕ хӕстӕджытӕн та цы пайда ис? О, Хуыцау, дӕ хӕстӕджыты мӕдтӕ нӕй. Дӕ хӕстӕджыты мӕт куы нӕ кӕнай, уӕд ма цӕй министры ус дӕ? Ома, куыд мӕт? Мах не ппӕт дӕр ахӕм гӕвзыкк стӕм, мӕнӕн истӕмӕй куы нӕ баххуыс кӕнай, уӕд. Нӕ, Вася, йе хъуамӕ ӕз цӕмӕй баххуыс кӕнон, и? Афтӕ бадзур, Евгения, дӕ зӕрдыл бадар, дӕ хӕстӕджытӕ дӕ куыд бабын кӕной, афтӕ ничи. Стӕй ӕгъдау дӕр афтӕ амоны. Алы министр дӕр фыццаг йӕ хӕстӕджытыл ауды, стӕй та паддзахадыл. Уӕдӕ Вася, мӕнӕ дӕумӕ куы байхъусай, уӕд хъуамӕ ме ппӕт хӕстӕджыты дӕр райсон ӕмӕ сӕ мӕнӕ ам ме ккойыл сӕвӕрон, нӕ? Цӕй афтӕ бирӕ дын не стӕм. О! Мӕнӕ сын номхыгъд сарӕзтон. Цы фӕци, цы? Мӕнӕ номхыгъд нӕ хӕстӕджытыл. Адонӕн баххуыс хъӕуы. Вася, ой, цал метры сты нӕ хӕстӕджытӕ, и? О, мӕ мӕгуыр хӕстӕг дӕр хӕстӕг у. Ӕри-ма ардӕм. Цытӕ ныффыстай, цы расыгӕй та сӕ фыстай? Ага. Цы дам? Рацыма мын сӕ дӕхӕдӕг бакӕс. Савка! Фыдӕнӕбайрайгӕ дзы фӕуы. Ӕртӕ мины дзы райстон ӕмӕ мӕ цӕрын нал ныууадздзӕн ацы зӕххыл. Ратдзынӕн ын сӕ. Соня! Ахахайтӕ, ахахайтӕ. Уый мӕ мӕ хур акӕнай. Ус-бирӕгъ схуыдта. Ма кӕ, Евгения, ныр дӕ нал схондзӕн, афтӕ уӕд министры ус нӕма уыдтӕ. Ды дӕр мӕ кӕддӕр схуыдтай расыггӕнӕг ӕмӕ цы? Цалынмӕ министры ус нӕ уыдтӕ, уӕдмӕ дӕм мӕсты кодтон, ныр та дӕм нал мӕсты кӕнын. Цыбыр ныхасӕй ӕрбахонсӕн. Кӕй? Мӕнӕ дӕ хӕстӕджыты сӕ хъӕстӕ дын фӕкӕнӕд мӕ сын истӕмӕйты баххуыс кӕн. Вася, барсыс тынг ӕмӕвдӕлон дӕн, мӕнӕн уыйас рӕстӕг нӕй, бирӕ сты. Бирӕ сты. Ӕмӕ сын фыццаг сӕ иу хай ӕрбахон, иннӕтӕ та ӕндӕр хатт. Вася, дӕ сӕрызонд бынтон нӕ банызтай. Тынг хорз, ӕмӕ сын зӕгъ уӕдӕ, ӕмӕ-иу райсом фӕссихор фӕзынӕнт. Бузныг! Эх, бузныг! Бузныг, Евгений! Вася, ды та мӕ ныхасы хуызӕнӕй мӕ хӕдзармӕ куы нал цӕуай, афтӕ. Бузныг! Эх, Евгения! Бирӕ нӕ уарзын, фӕлӕ карз адӕймаг дӕ, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ уарзын. Фӕлӕ хӕстӕг хорз. Мӕнӕн хӕстӕджы хорзӕй цы ис? Уау! Цы кодтай? бацӕуын ӕппындӕр мӕ бон нӕ уыди. Мӕнӕ мын дӕуӕй, дӕуӕй мын тынг феппӕлыдысты. Ды, дам, мӕнӕ уӕлдӕр ӕхсӕнады ӕгъдӕуттӕ иууылдӕр тынг хорз зоныс. Ома, уӕлдӕр ӕхсӕнады хи куыд дарын хъӕуы, уыцы ӕгъдӕуттӕ, нӕ? О! Евгения, уыцы ӕгъдӕуттӕ мӕнӕн мӕнӕ раст уӕлдӕфӕй уӕлдай не сты. Ӕз сӕ дӕн уымӕ иууылдӕр. Аристократ дӕн, аристократ. Мӕнӕн дӕр афтӕ загътой. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма мын ӕй, мӕнӕ хицауадимӕ хъуамӕ базонгӕ уӕн, мӕ мӕ хӕдзармӕ хъуамӕ ӕрхонон. Йемӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мӕ хӕдзары иууылдӕр уӕлдӕр ӕхсӕнады ӕгъдӕуттӕ уой. Евгения, ӕмбӕлгӕ дӕр дын кӕнын ӕмбӕлгӕ ӕмбарыс? Министры ус. Германы мӕнмӕ кӕй бадзырдтай, уымӕй та Тынг раст бакодтай. Дӕуӕй мын тынг ӕппӕлыдысты. Ӕцӕг? Евгения, мӕнӕ Неля цалмӕ министр ус уыд, уӕдмӕ ӕнӕмӕн бафӕрсгӕ мур дӕр ницы кодта. Дзаумӕттӕ дӕр ныззылхӕдтон, имиджмейкер дӕр уыдтӕн, стилист дӕр. Афтӕ-иу дуканимӕ бауадыстӕм мӕ къабайы райдаймӕ суанг фӕстаг ӕгънӕджы онг. Ӕнӕмӕнӕй. О! Ӕз та абон металлокерамикӕ дӕндӕгтӕ сарӕзтон. Ӕдде, уый хорз у? Уый хорз у, ӕмбарыс? Аив, аив. Дӕ мидбыл бахудт ноджы аивдӕр. Мамӕ, цы зонын хъӕуы уӕлдӕр ӕхсӕнады ӕгъдӕуттӕй, уый мын куы ацамонис. Сабоси. Евгения, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тамако дымыс. Нӕ, цытӕ дзурыс? Йӕ фӕздӕгӕй дӕр мӕ сӕр разилы. Уый хорз нӕу, Евгения. Уӕлдӕр ӕхсӕнады сылгоймаг ӕнӕмӕнг хъуамӕ кӕна тамако пъӕртт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къамӕй хъазын зоныс. Зонын, зонын, дураккӕй. Дураккӕй. Ды хъуамӕ базонай бридж, бридж ӕмбарыс? Бридж. Ӕнӕ бридж нӕ фидауы уӕлдӕр ӕхсӕнады. Евгения, чысыл цӕмӕйдӕр дӕ хъуамӕ фӕрсон, ӕрмӕст мӕ раст бамбар. Евгения, сусӕг уарзон дын ис? Цы дам? Фесхъиудтай. Ӕз, ӕз, ӕз ӕгъдауджын сылгоймаг дӕн. Евгения, куыд ын ӕй загътон, уым диссагӕй мур дӕр ницы ис. Уӕлдӕр ӕхсӕнады сылгоймагӕн ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа сусӕг уарзон. Германы ӕгъдауджын сылгоймаг куы бакӕны ӕнӕгъдау ми, диссаг уӕд вӕййы, ӕндӕр ӕнӕгъдау сылгоймаг ӕнӕгъдау ми куы бакӕна, уӕд ын диссагӕй мур дӕр ницы ис. Ды та хъуамӕ дӕхи сдзырддаг кӕнай уӕлдӕр ӕхсӕнады. Ома, мӕ йӕ Неля дӕр дымдта? Дымдта. Къамӕй дӕр хъазыд? Тынг хорз. Сусӕг уарзон дӕр уыдис. Чи? Чи куы зӕгъай, уӕд мӕнӕ ӕз. Райӕ дӕр дымдта. Уый дӕр дымдта. Къамӕй дӕр хъазы. Хорз. Уымӕн дӕр ӕз. Куыд дыууӕйӕн дӕр фӕд-фӕдыл ды? Мӕ хӕс афтӕ у. Цалынмӕ министртӕ вӕййынц, уӕдмӕ ӕз дӕр мӕ куыст кӕнын. Фӕлӕ министрӕй куы рахауынц, уӕд ӕз дӕр мӕ куыст кусгӕ-кусын фӕуадзын. Ха, бамбӕрстон ӕй. Цалынмӕ бынаты лӕуд вӕййы, уӕдмӕ ды дӕр. Евгения, ницы кӕнӕм. Къамӕй хъазын сахуырдзыстӕм, тамако дын ӕвӕццӕгӕн райдайдзыстӕм абон. Цӕг? Ӕвӕццӕгӕн, уыцы сусӕг уарзондзинады хъуыддӕгты та дын амонын нӕ хъӕуы. Уый та куыд нӕ хъӕуы, ома? Ӕртӕккӕ хъуыддагмӕ куы рахизӕм, уӕд ӕй бамбардзынӕ, куыд нӕ хъӕуы. Цавӕр, цавӕр хъуыддагмӕ хъавыс рахизын? Къамӕй хъазын райдайдзыстӕм кӕнӕ изӕрыздӕм, кӕнӕ райсом тамако дымын ӕртӕккӕ ӕрвӕццӕгӕн. Уый дӕр ныр хъавыс райдайын? Хъус-ма, Евгения, кӕд дӕм мӕ уынаффӕтӕ хорз нӕ кӕсынц, уӕд хатыр, йӕ афтӕ министр усӕй баззайдзынӕ ӕмӕ фӕци, уӕлдӕр ӕхсӕнад сылгоймагӕн та нӕ бӕздзынӕн. Цы иу? Фӕлӕ-ма, фӕлӕ-ма, кӕдӕм фӕцӕуыс? Уымӕн диссаг. Ӕмбарыс, ӕнахуырӕй мӕм куыддӕр худинаг кӕсы. Ӕппындӕр дзы ницы ис худинагӕй. Уӕдӕ кӕд райдайӕм, кӕд? Диссаг. Ӕнӕ министры ус уӕвын цы зын у. Ӕмӕ кӕд уӕлдӕр ӕхсӕнады афтӕ хъӕуы, уӕд Уӕд абонӕй фӕстӕмӕ дӕхи нымай уыцы бынат. Кӕцы бынаты, Евгения? Мӕнӕ бынат. Бауырнӕд дӕ, дӕ зӕрдӕ мыл мур дӕр нӕ фӕхуддзӕнис. Мӕ уындмӕ мын ма кӕсыс, ахӕм нӕ дӕн. О, Хуыцау! Мӕнӕ уӕлдӕр ӕхсӕнады уӕвын цы зын у. Мур дӕр дзы зӕгъын зынӕй ницы ис. Ӕмӕ кӕд афтӕ у, уӕд донласт хуылыдзӕй нал фӕтӕрсы. Райдайӕм! Фӕлӕуу-ма! Фӕлӕуу-ма! Райдай-ма! Куыд мӕм фӕлӕбурдта? Евгения! Евгения, ӕз ӕвӕццӕгӕн ӕгӕр фӕтагъд кодтон. Фӕлӕ дис кӕны, Евгения, ӕз уал дӕм мӕнӕ сусӕг писмотӕ фыссын райдайдзынӕн. СМС-кӕтӕ, уарзондзинад. Афтӕ дын дӕ зӕрдӕ чи ахъыдзы-хъыдзы кӕна, ахӕм сусӕг уарзон писмотӕ. Пока, Евгения! Абон цыдӕр нахуыр бон. О, мӕ сӕр. Раст ма истӕмӕй фӕтарстӕ, уый та сныв кӕныс. Фӕтарстӕ. Хӕдзары. Цӕй цы? Исты дын бантыст? Нӕ уыныс? Ног къаба дӕр ма ахуыдтон. Уый къаба у. Ма архай, архай уӕдӕ. Ӕз, ӕз уӕртӕ мӕхи руадзон. Мӕнӕ абон цы нахуыр бон у. Мӕнӕ министры ус уавӕр цы зын у. 10 000, 10 000. Мамка, уый ды дӕ? Кӕсӕны раз цы лӕууыс? Нӕ уыныс? Мӕнӕ мӕхи дзӕбӕхтӕ кӕн. Ӕз дӕр нырма ӕрыгон дӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ! Хъуамӕ искӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуын. О, фӕлӕ мӕм мӕнӕ ды рӕстмӕ кӕсгӕ дӕр никуыма ракодтай. Ӕмӕ дӕм цӕмӕ хъуамӕ кӕсон? Ау, нӕлгоймаг нӕ дӕ ӕви? Нӕлгоймӕгтӕ та иуылдӕр иу джиппы уагъд сты. О, фӕлӕ ӕз ӕгъдауджын нӕлгоймаг дӕн. Мамӕ дӕр ӕдзух уӕлдай ӕвнӕлд ӕгъдауджын лӕгтӕ кӕнынц. О, фӕлӕ ӕз иуыл ӕгъдауджынтӕй нӕ дӕн. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Абон мӕм цыдӕр уӕлдай хорз зӕрдӕ дарыс. Ой, ӕмӕ куыннӕ! Мӕ фыны дӕ федтон. Цы уый зоныс? Дӕ фын мын ӕндӕр хатт радзурдзынӕ, ныр та уал мын уӕртӕ мӕ усмӕ фӕдзур. Тынг ӕхсызгон мӕ хъӕуы. Цӕй хорз. Фӕлӕ дын ӕз уӕддӕр хъуамӕ мӕ фын радзурон. Хорз. Уый диссаджы фын. Диссаджы! Чи дӕ? Чи дӕ? Чи дӕ? Чи дӕ? Кӕм Адвокат! Бафарстон ӕй, моймӕ цы усы моймӕ куы фӕлӕсынц уымӕй. Дзӕгъӕлӕй фарстай. Ома куыд дзӕгъӕлы? Дӕ мад дын ницы загъта? Загъта уыцы. Куыд ын мурмӕ дӕр бацымӕ дарон? Тӕккӕ абон дӕр дӕм дӕ ус курӕг. Уынӕг куы рбацӕудзӕн. Куы рбацӕудзӕн мӕн уынӕг, фӕлӕ мӕн дӕр фӕнды йӕ уынӕг. Йӕ уынӕг? Дана, дӕ усгурӕн цы зӕгъдзынӕ? Ис мын зӕгъын лӕг ӕмӕ зӕгъынӕй ницы хуызы Дӕ мадӕн та? Уымӕн дӕр афтӕ. Ӕх, Дана, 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 Дана. Ой, цы? Кӕд дӕ уӕртӕ дӕ бирӕгъ мад ныууадза, уӕд? Мӕн куы нӕ бафӕнда, уӕд мын ницы йӕ бон. Дӕ зӕрдӕ дӕхиуыл дарыс? Дарын, цалынмӕ ӕндӕр сылгоймагимӕ нӕ атезгъо кӕнай, уӕдмӕ. Чи ӕз? Уӕдӕ. Иосиф дылы хъуыды дӕ сӕры куыд смидӕг? Мамочка мын Дуар ӕрбахойынц. Галстук та дӕ хъӕуы? Нӕ, министр усмӕ письмо. Ӕри-ма цӕмӕй ратдзынӕ? Нӕ, зыны хъуамӕ мӕхӕдӕг раттон тӕккӕ къухтӕм. Мӕн йӕ фенын нӕ фӕнды. Мама, ма. Хабар у. Мама, мама, мама. Письмо, мама. О, Риста Сидорович. Кӕмӕй? Римӕйы мӕлӕты зондджын. Сымах куыстмӕ чи райсы, уый фен. Господин Абрамович, мӕдӕттӕ кӕнай. Ам ма бирӕ баддзынӕ? Хъалагъур. Мӕ зынаргъ Евгения. Мӕ удлӕууӕн, мӕ зӕрдӕйы рухс Евгения. Куыд рӕсугъд фыссы. Ӕз дӕу тыххӕй алцӕуыл дӕр разы дӕн. Тамако дымын дӕр сахуыр уыдзынӕн. Кӕсдзыстӕм. Мӕ зӕрдӕйы рухс. Мама! Мама! Вау! Дӕсмины, дӕсмин. Дӕ бон хорз. Кӕй бон у уый хорзӕх? Евгений хӕдзары ис. О, хӕдзары. Растдӕр зӕгъгӕйӕ мӕ чедӕ хъӕуы. Евгений мын чедӕмӕ иу хъуыддаг бафӕдзӕхста. Диссаг. Мӕнӕн дӕр куы бафӕдзӕхста. Дыууӕ дӕр ын иу хъуыддаг ма бафӕдзӕхсут. Йӕхӕдон хъуамӕ раласа, нӕ? Чи? Куыд чи? Нӕ сиахс. Цавӕр хӕдон? Уӕдӕ нын иу хъуыддаг нӕ бафӕдзӕхста. Хӕдзары исчи дӕ? О, хӕдзары. Фӕдзур-ма йӕм. Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ. Чена! Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ. Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ, ныртӕккӕ. Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ. Ныртӕккӕ. Вася мӕ хӕлар. А! Дзырдтай мӕм? О! Ӕхсызгон мӕ хъӕбыс. Уӕд афтӕ, Евгения мад у, Дана та йӕ чызг. Ӕмӕ ма хъуамӕ бацархайа, йӕ чызгӕн хуыздӕр цы уыдзӕн, у. Ома, куыд хъуамӕ бацархайа? Куыд вӕййы афтӕ, дӕхӕдӕг ахъуыды кӕн, Данайыл ныр 20 азы цӕуы, моймӕ цӕуын афон у. Дана ныр дыууӕ азы у моймӕдзыд, йӕ лӕг та ӕз дӕн. Уый афтӕ у, мӕ афтӕ кӕм у, афтӕ нӕу зӕгъын мӕ бон нӕу, ӕрмӕст... Ӕрмӕст? Ды нымады нӕ дӕ. Афтӕ у? Чи дӕ де фсымӕры хай? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕн дӕ хъӕуы ус? Дзӕбӕхыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд ус ӕнӕпайда дзаума у. Лӕгӕн ӕнӕ хӕдзар фӕцӕрӕн нӕй. Хӕдзар лӕджы хъӕуы. Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕ машинӕ дӕр хъӕуы. Уӕдӕ би-би. Уӕдӕ ӕнӕзымӕгон пальто дӕр лӕг ныссӕудзӕн, пальто дӕр ӕй хъӕуы. Фӕлӕ лӕджы ус цӕмӕ хъӕуы, уый не мбарын. Ӕмӕ уый та цӕмӕ хъӕуы ус? Кӕмӕй зӕгъыс? Мӕнӕ Данӕй чи куры, уый ме мсиахсӕй зӕгъын. А, уымӕй зӕгъыс, куыд дын ӕй загъдӕуа? Зӕгъыл ахӕм адӕмы мыггагимӕ сӕ цы нӕ фӕхъӕуы, уый дӕр фелхӕнынц. Ахӕмтӕ ис, фӕлӕ ды уыдонӕй нӕ дӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Евгений ма фӕдзӕхста, кӕд дӕм дзӕбӕхӕй дӕ усы ныууадзай, уӕд дӕм дӕ фӕуӕлдӕр кӕндзынӕн дӕ куысты. Фехъуыстай, уӕлдӕр ахъуыды кӕн, дыууӕ барӕй дӕ бар кӕнӕ куыст, кӕнӕ ус. Вася мӕ хӕлар, ӕз равзӕрстон. Куыст! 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 Куыст ӕмӕ ус. Уый та куыд? Не сидӕр куы ахритмӕ харбыз дӕр, фурчъи дӕр. Уый дӕхицӕн уадз. Мӕнӕн та куыст дӕр ӕмӕ ус дӕр. Куыд мӕ йӕ барыс, ус кӕддӕриддӕр ссардзӕнӕ хорз куыст, ӕнӕ адӕймаг та зындӕр ссары цы вӕййы, уым хӕцын фидар, афтӕ нӕу, афтӕ. Бамбарӕн ус теори у, куыст та практикӕ. Мӕ практикӕ раз теори цы у, ницы. О, Уӕ мӕ хӕлар, ӕз дын мӕ хъуыды зӕрдӕйы-зӕрдӕмӕ зӕгъдзынӕн. Зӕгъ! Ӕз Сфӕнд кодтон ме мсиахсӕн йӕ дыууӕ хъусы ралыг кӕнын. Дӕуӕн та, мӕ хӕлар, дӕ фындзы хъӕу асӕтдзынӕн. Седа ме фсымӕр хай. Мӕ фындзы хъӕу дӕ усӕн ӕвзӕрӕй цы кодта, цӕмӕн ӕй сӕттыс? Цӕмӕй искӕй хъуыддӕгты йӕхи ма тъысса, йӕ уымӕн. О, стӕй ма иу хъуыддаг. Министр усӕн фехъусын кӕн, ныртӕккӕ мӕ дарӕс раивдзынӕн ӕмӕ йӕм фӕзындзынӕн. Цы чындӕуа, цы чындӕуа, цы чындӕуа? Цӕй цы, Вася? Цӕй цы, сразы ис? Ницы, не сразы, Евгений. Уый та куыд не сразы? Не сразы. Не сразы, нӕ? Ӕмӕ ма уӕдӕ хъаст ма ракӕнӕд, кӕд не сразы, уӕд. Зын ахӕм хуыссӕ сызмӕнтдзынӕн ахӕм, ӕмӕ ма йыл уӕртӕ ӕнкъард куы андзара, уӕд мӕ чызг йӕхӕдӕг згъордзӕн мӕ фӕдыл, мауал мын ӕй фенын кӕн, зӕгъгӕ. Ӕрбайхъус-ма, Евгения, дӕ хӕслӕстӕм куы фӕдзурис, дысон ӕхсӕв загътон, ӕртӕ цӕф кӕм ӕрӕмбырд сты, сай хорз нӕу? Фыдӕнӕ байрайгӕ сӕ фӕуы нӕ хӕстӕджытӕй Вася. Вася, ӕмбарыс, ӕз тынг ӕнӕвдӕлон дӕн. Рӕстӕгмӕ ныппындӕр нӕй. Мӕ сын зӕгъы цыбырӕй, цыбырӕй, тагъдгомау мӕ цыбырӕй. Ӕмбарыс, абон, абон нӕ сиахсаг йӕхӕдӕг ӕрбацӕудзӕн. Ӕцӕг? Евгения, ме фсымӕры цыбырӕй цыбырдӕр. Цыбырӕй. Цыбырӕй цыбырдӕр. Цыбырдӕр. Ирвӕзт уӕ фӕкӕсы махӕй. Ай та цы кусай? Анна! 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 Уыцы хабарӕй ницыма рауади. Ницыма дын бантысти, мӕлӕты зын хъуыддаг дын куы нӕ бабар кодтон дӕ уатмӕ, дӕ бон лӕг басайын у. Мӕ бон та куыд нӕу, уӕдӕ. Фӕлӕ йыл хибарӕй нӕ хӕст кӕнын. Мӕнӕ диссаг. Анна, Анна, дын дӕхи бартӕ дӕр бӕргӕ зонын ӕмӕ дӕ... Ӕмӕ рӕвдздӕр архай. Уӕдӕ уӕд бӕлвырддӕр архайдзынӕн. Бӕлвырддӕр ахӕм хъуыддаджы цас ӕввахсдӕр уай, уыйас хуыздӕр. Рацу ма мӕнӕ мамӕй Цы та уыди? Ромис, Министр фӕцӕй кодтой. Цы кодтай? Кӕимӕ фӕхуылда? О, никӕимӕ. Кӕимӕ, кӕимӕ? Министр лӕппуйӕн йӕ фындз ныппырх кодта, стӕй ма йын йӕ фыды дӕр ралгъыста. Цы? О, Хуыцау! Мара! Рома, кӕдӕн? Бал. Онцына науярды. Афтӕ ма фӕлӕуу, афтӕ ма фӕлӕуу, Министр лӕппуйӕн Кӕд йӕ фындз ныппырх кодтай, уӕд ма йӕ фыды та кӕдӕм ӕлгъыстай? Уӕдӕ, уӕдӕ. Кӕд искӕй ӕлгъитыс, уӕд мӕнӕ дӕхи фыд ӕлгъит, уый ахуыр у. Диссаг, цӕмӕй йӕ зӕгъын ныппырх кодтай? Уау, йӕхи аххос уыди. Мӕ фӕндагӕй зӕгъ иуварс. Мадам, all right. All right ӕвзӕр ныхас у. Куыд у ӕвзӕр ныхас? Уӕдӕ цы у? Уымӕй ды дӕр загътай, цы ӕвзӕр ныхас? Мӕнӕ нӕ бамбӕрстай. Фӕлӕ йын йӕ фындз куы ныммох кодтон, мӕ хорз бамбӕрста. Байсӕф мӕ разы. Мӕ разы ӕрбайхъуыстон, зӕгъӕ, дӕхи фындз ныббуахъ кӕндзынӕн. Мӕнӕ цытӕ и, мӕнӕ. Мӕнӕ цытӕ и, фӕстиатӕй ацы хъуыддаг. Искуы талыг кӕнын хъӕуы. Алло, министрад, дӕ хорзӕхӕй, господин Абрамовичмӕ ма мын бадзурут. О-о. Ага. Господин Абрамович, арфӕ дын кӕнын, арфӕ дын кӕнын, дӕ куысты дын кӕй фӕуӕлдӕр кодтой, уый тыххӕй. О, ӕрмӕст мӕ дӕумӕ дӕр иу гыццыл курдиат ис. Ӕмбарыс, мӕнӕ мӕ мӕлинаг чи у, мӕ гыццыл, уый Аивӕдты министры лӕппуйӕн йӕ фындз ныппырх кодта. Ӕмӕ уый фаг нӕу, фӕлӕ ма йын йӕ фыды дӕр ралгъыста. Зӕгъ, зӕгъ уыцы министрӕн, мӕ йӕ масты фӕдыл ма ацӕуӕд. Уыцы гыццыл фындзы тыххӕй дыууӕ министрады кӕрӕдзиимӕ куы сныхой, уӕд хорз нӕу. О, цы зӕгъыс? Уа, уыцы хъуыддаг куы саразай, Уӕд дзы бадӕрдзӕн мӕ Евгения Поповна! Евгения Поповна, цӕугӕ та кӕны! Цы кодтам, кӕдӕм цӕуӕм, чи цӕуы? Рома цӕугӕ кӕны! Рома! Бафӕлварӕд ма! Рома! Ардӕм ма рауай! Уый дӕхи кӕдӕм рацарӕзтай? Дӕумӕ, дӕумӕ. Ӕцӕг? Ӕцӕг. Ӕмӕ мӕ уатмӕ дӕр бауайдзынӕ? Дӕ уатмӕ дӕр бауайдзынӕн. Кӕд? Абон? О, абон. Ӕмӕ ныртӕккӕ куы бауаис? Ныртӕккӕ дӕр. Уӕд та? Ныртӕккӕ дӕр гӕнӕн ис, фӕлӕ уал мын уӕртӕ министр усмӕ бадзур. Тынг ӕхсызгон мӕ хъӕуы. Министр усмӕ мын бадзур ӕмӕ мыдтӕй банхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Ницы дын ӕмбарын. Радзур-бадзур, уый фӕстӕ та? Уый фӕстӕ та дӕ фӕстӕ. О, цӕуын. Цы уӕдӕ уал министр усмӕ бадзур. Ныууадз ма мӕ! Нӕ мӕ фӕнды йӕ фенын ӕмӕ мӕ ныхъхъуытты уадз, йӕ кой дӕр мын ма кӕн. Цал хатты дын загътон, Анкӕ, ма мын ӕй дзур. Нӕ, хъуыддаг дӕхӕдӕг фехалдзынӕ. Цымӕ цавӕр хъуыддаг фехалдзынӕн, мӕлӕты хъуыддӕгтӕ кӕнӕг? Афтӕ мын зӕгъ, куыддӕр, дам, дӕ уатмӕ бауайон. Ага. Министры уатмӕ. Афтӕ, дам, уый фӕстӕ та дӕ уатмӕ фӕтӕхын. Цы дам? Дӕ уат. Дӕ уатмӕ, стӕй та мӕ уатмӕ. Ай бынтон куы скуыста. Марадз, бадзурӕм, цалынмӕ не руазал, уӕдмӕ. Цалынмӕ се ппӕт уӕттыл не рзылдис, уӕдмӕ йӕм дзургӕ. Адӕм скъӕппӕджы бӕх. Кӕд нӕ рӕдийын, ды министр ус. Сбад. Бузныг. Цы дӕ хъӕуы? Рӕсугъд ӕхсин цардиссагмӕ зын раиртасӕн у. Ӕрдзы сфӕлдыста алыхуызон цӕрӕгойтӕ, фӕлӕ се хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ хъуамӕ уа, йӕ уый нывыл не сбӕрӕг кодта. Еумӕ гӕсгӕ се хсӕн ӕрцӕуы дӕрзӕг ныхӕстӕ, хъаугъатӕ ӕмӕ ахӕм ӕндӕр ӕлгъаг хъуыддӕгтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕн хӕрзконд, мӕнӕ ды ардӕм лекци кӕсынмӕ ӕрбацыдтӕ? Уый уал разныхас у. Тынг хорз. Йемӕ уӕдӕ фӕсныхасмӕ рахиз, мӕн не вдӕлы. Бузныг, бузныг. Ахсин, мӕнӕн ис ӕрдхорд, суинаг лӕппу. Уый хъавы ус ракурынмӕ, мӕн та равзӕрста минӕварӕн. Мӕ хӕсдзинад мын зоны ӕмӕ мыл баууӕндыди. Йемӕ ракурын ус. Ӕхсин, афтӕ зӕгъы, хъуамӕ, дам, рӕгъӕд сылгоймаг ракурон. Гъемӕ ракурӕд рӕгъӕд сылгоймаг, мӕн цы хъуыддаг и де рдхордимӕ? Ӕхсин, уый бауарзта дӕу. Цы дам? Рӕгъӕд ӕнхъӕл дын у. Чедӕ мӕ хӕлар, фӕцу, дам, мӕ удлӕууӕн Евгениямӕ. Банцай, О, фӕлӕ зӕгъын уый моймӕдзыд сылгоймаг у. Бӕгуыдӕр дӕн моймӕдзыд О, уый та мын афтӕ зӕгъы, уый, дам, уыр дӕр ницы давы Чедӕ. Ныртӕккӕйы царды, дам, моймӕдзыд сылгоймагӕн дӕр ис моймӕ фӕцӕуӕн. Банцай! О, фӕлӕ зӕгъын уый ахӕм хӕлд сылгоймаг нӕу. Нӕ дӕн. О, Нӕ дӕн. Мадам, хӕлд куы нӕ уаид, уӕд, дам, мӕнӕй уарзондзинады писмотӕ нӕ исид. Бӕрзонддзинад писмотӕ. Цавӕр писмотӕ? Мӕ хӕрздӕн низзон. Цавӕр писмотӕ? Цавӕр? Цавӕр писмотӕ? Бӕрзонддзинады писмотӕ. Чи дын загъта? Зонын ӕй зӕгъын, господин Абрамович. Уарзондзинады писмотӕ йӕм кӕй фыстай, уый мӕхӕдӕг сӕ кастӕн. Чи сӕ каст? Чи сӕ каст? Мӕхӕдӕг. Чи сӕ Чи сӕ касти? Цӕй куыд? Министры ус. Цы йын зӕгъон дӕ курӕгӕн? Чи дӕ, мӕ хӕлар? Дӕ зӕрдыл ӕй бадар, ӕз дӕуӕн дӕ тъӕпп, дӕ гӕбӕр хъӕуы фӕстӕмӕ кӕд нӕ фӕцӕуын кӕнон, уӕд. Абаси, ӕз разы. Ӕрмӕст уал фыццаг дӕ лӕгмӕ бауайдзынӕ, нӕ куыстмӕ мӕ зӕгъдзынӕ, цӕмӕй йӕ усы феддӕдуар кӕна. Уымӕн ӕмӕ ӕз хуыздӕр мой ссардтон. Господин Абрамович! Ссардтай? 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 Дана! Дана! Фоди, мама, цы та у? Маргӕ дын ӕй кӕндзынӕн! Кӕй та? Дӕлӕджы! Цӕмӕ та? Цӕмӕ? Чындзы мӕ дӕтты. Куыд? Дӕлӕггас афтӕмӕй? Ӕбуалгъы ми! Чындзы мӕ дӕтты, ӕрбаминӕ фармӕ ми. Даночка, дӕ зӕрдыл ӕй бадар. уа, уӕддӕр мӕ лӕг нал нӕррӕй дзы макуы фӕуы. Ме сиахс нал у. Ух, мама, уӕддӕр та! Уӕддӕр та уӕд. Уӕвгӕ мӕм, уӕвгӕ мӕм тӕккӕ райсом дӕхӕдӕг згъордзынӕ. Евгения! Евгения! Ӕрбацӕуынц! Чи? Дӕ хӕстӕджытӕ! Се ппӕт дӕр! Фыдӕлмӕ байрайгӕ сӕ фӕуы. Нӕ хӕстӕджытӕй се ппӕтӕй дӕр! Фӕстӕ куы фӕкӕнин! Дӕхӕдӕг куы загътай, ракӕн сӕ! Ӕмӕ цы загътон, уыимӕ дӕу цы хъуыддаг? Чи? Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ. Уӕдӕ? Уӕдӕ уал дӕуатмӕ зӕрдӕ феййафын. На, цалынмӕ мын иу бана кӕнӕд мӕн, на! Замманай ба. Диссаджы ба. Цы уӕдӕ уал дӕ уатмӕ зӕрдӕ феййафы? Тӕхын. Тӕх. Ӕмӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Te hablo desde la prisión y tú más. Дӕ бон хорз! Дӕ бон хорз! Базонгӕ уӕм. Базонгӕ уӕм. Христа Федорович осетринауӕйгӕнӕг. Чи-чи? Христа Федорович кӕсагуӕйгӕнӕг. А, Гондурасы кадджын консул. О, раст афтӕ. Ӕрмӕст пенсийы. Цы зӕгъыс? Къухмӕ та пенсийы. А, о, пенси, пенси. Ӕмӕ мӕнӕн та кӕимӕ у мӕ ныхас? А, уый мӕн фӕрсыс? Ӕз дӕн, ӕз дӕн. Чи дӕн, чи? Ӕз дӕн Вася! Министр усӕн йӕ хӕстӕг Вася дӕн. Вася! Йой дӕн. Вася! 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 Ӕз та дын хистӕр ӕнхъӕлдтӕн. Ӕз та дын ӕрыгондӕр ӕнхъӕлдтӕн, уӕдӕ. Вася! Дӕ кой дын фехъуыстон, уым ӕхсызгон у. Ӕз дӕр дын дӕ кой тынг рагӕй Вася! Вася! Уӕдӕ уый ды дӕ, нӕ? Ай! Сбадӕм, сбадӕм. Раст зӕгъгӕйӕ, Риста, раст зӕгъгӕйӕ, Риста афтӕ ӕнхъӕлдтӕн, зӕгъын, чызджы зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуай. Фӕлӕ дӕм кӕсын ӕмӕ замманай гуыппырсар. Чызджытӕ дыл сӕхи марынц, ӕвӕццӕгӕн. Куыд мӕ? Хъуыддӕгтӕ куы сызмӕстай, уӕд. Куыд сызмӕстай? Уӕдӕ Данӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Тынг, Вася, тынг! Ӕмӕ йӕ ду, мӕнӕ кӕйдӕр лӕг кӕй у, уый та дӕм куыд кӕсы? Вася, ӕмӕ уым диссагӕй цы и? Зӕгъӕм, ӕз хӕдзар куы лхӕнон, уӕд дзы мӕ размӕ чи цагъд, уымӕ мӕн цы хъуыддаг ис? Раздӕр дзы уый цагъд, ныр та ӕз. Ай философ куы у! Раздӕр. Фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕр уаид уыцы ӕнаккагӕй куы фервӕзиккам, уӕд. Кӕмӕй зӕгъыс? Чызджы лӕгӕй хъыгдарыны тынг ныхъыгдарын бӕрц. Ӕмӕ дын мӕ усы мад ницы загъта? Мӕ усы мад ницы загъта, дӕ усы мад мӕнӕн ницы загъта. Вася! Вася! Ахӕм хыссӕйын сызмӕстой, ахӕм ӕрмӕст ма йӕ духовкӕйы баппарын хъӕуы. Ӕцӕг зӕгъыс. Вася! Мӕ усы мад Евгения Попоевна йе ххуырст чызг Анкӕимӕ баныхас кодта, цӕмӕй сиахсы йӕ уатмӕ басайа. Вася, уым сӕ мӕ ус, мӕ усы мад ӕмӕ иннӕ ӕвдисӕнтӕ хъуамӕ ӕххуырстимӕ баййафой, Вася! Заманай хъуыды, заманай хъуыды. Куыддӕр мыст къӕппӕгмӕ бацӕуа ӕмӕ цыхтмӕ басмуда, афтӕ къӕппӕг хӕпп, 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 хӕпп. Заманай хъуыды у. Фӕлӕ ды, ды ӕгӕр тагъд ӕрбацыдтӕ. Ома куыд тагъд? Ӕгӕр раджы ӕрбацыдтӕ. Куыд раджы? Афтӕ зӕгъы, куыдзы мардта ӕмӕ йӕ акӕндзынӕ. Чызджы лӕг. Кӕй? Дӕу? Цы? Мӕнӕ афтӕ ӕйас дамбаца балхӕдта. Цӕйас? Мӕнӕ афтӕ ӕйас ӕз мӕхи цӕстӕй йӕ федтон. Гал дӕр афӕлдӕхдзӕн. Вася, мӕ дӕм куыд кӕсы? Ӕцӕг ма амӕхдзӕн. Куыдзы мад! Цӕмӕй тӕрсыс? Е, цӕмӕй тӕрсыс? Цӕмӕй тӕрсыс? Дамбаца мӕхи цӕстӕй федтон. Цыппар нӕмыджы йеддӕмӕ дзы нӕ. Цыппар уый та иууыл рӕстдзӕф нӕу ӕмӕ дзы дыууӕ ма фӕивгъуыйа, ой гӕнӕн нӕй. Вася, уӕд иннӕ дыууӕ нӕмыджы та? Ӕрдӕгхуызон гуыппырсарӕн дыууӕ нӕмыджы цы сты? Уарзондзинады тыххӕй сӕ аныхъуыр. Уарзондзинады тыххӕй дыууӕ нӕмыджы ныхъуыргӕ? Вася, цыма ӕндӕр хӕрд куы рбауайа, уӕд хуыздӕр нӕ уыдзӕни? Хуыздӕр, фӕлӕ байрӕджы. Куыд? Ӕрбацӕуы. Чи? Чызджы лӕг. Анка! Анка! Цӕй-ма, кӕм дӕ? Анка, мӕ хъуыддаг мын сараз ӕмӕ дӕ уатмӕ фӕцӕуын. Цӕй хорз! Мӕнӕ ацы нӕлгоймаджы дӕ уатмӕ бакӕн. Мӕ хӕдзар! Ӕстай, ӕстай, ӕстай уӕд! Ӕстай уӕд аванс! Анка, зӕгъӕм, бынсӕфт кӕнӕм, Анка! Мӕ фӕдыл! Анка! Рома! Рома! Цы ма кӕныс? Рома! Дӕхи кӕдӕм рацарӕзтай? Зӕгъдзынӕн дын ӕй. Ӕрмӕст дӕ дзыхыл хӕц. Ӕз цӕуын Анкӕйы уатмӕ, ӕмбарыс? Мӕнӕ дын 100 сомы мӕ дӕ дзыхыл хӕц. Дӕ мадӕн ӕй куы зӕгъай, уӕд дын уый фылдӕр ратдзӕни, фӕлӕ уын ӕй ма зӕгъ. Баныхас кодтам. Къуыр. Мамӕ! Ма! Мамӕ! Ма! Мама ӕрбахӕццӕ Мама! Мама, мама, цы хабар у? Мама, цы рцыдис? Ӕмӕ мӕнӕй цы уӕ бон нӕу? 100 100 сомы радта. Ӕмӕ йыл хуызӕттӕ атахтысты. Цӕмӕй кӕм и, уый дын ма зӕгъон. Цы дам? Цӕмӕй кӕм и, уый дын ма зӕгъон. Ри 200 мӕ дын ратдзынӕ. Кӕм ис ӕвзургӕ? О, зӕгъдзынӕ дын. Кӕм и, ри 200 мӕ дын зӕгъон. Мӕнӕ цы и! Фехӕлдтон дӕ мӕхӕдӕг. Ха, мӕнӕ цъӕхтӕй нӕй мӕм уырыссаг цатыр. Цъӕхтӕй? Иу цъӕхтӕй уый 200 нӕу. Кӕм ис? Анкӕй уатмӕ бацыд. Анкӕй уатмӕ бацыд? О, мӕнӕ йӕ мӕхӕдӕг федтон. Анкӕй уатмӕ? Марадз, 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 уӕдӕ мӕ нымады ноджыдӕр. Мӕ нымады ноджыдӕр. Ӕмӕ мын, ӕмӕ мын уӕртӕ Данӕмӕ ардӕм бадзур. Тагъддӕр, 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 цалынмӕ не руазал сты, уӕдмӕ. Дана, ох, цы кау у! Даночка! Даночка, мӕ афтӕ бад. Иуан дын нӕ загътон, дӕ лӕг дӕ сайы, зӕгъгӕ. Загътон, ӕмӕ йӕ ӕрдӕхи ныффидар кӕн. Ӕрцыди рӕстӕг, цӕмӕй йӕ фехъусай дӕхи дыууӕ хъусӕй ӕмӕ дӕхи дыууӕ цӕстӕй фенай, куыд дӕ сайы, уый. Ӕртӕккӕ дӕлӕ нӕ лӕггадгӕнӕг Анкӕимӕ. Анкӕй? Йӕ уатмӕ бацыдысты ӕмӕ дуар сыхгӕдтой. Ӕмӕ уым. Дыууӕйӕ. Дыууӕйӕ сты. Мама, уый раст нӕу. Мама! Дарочка, нӕхиуыл хӕц. Раст нӕу. Рома, зӕгъ-ма йӕ, кӕм ис Чена? Риуа дыууӕ сӕдӕйы соммӕ зӕгъ. Сӕдӕ, сӕдӕ! Нана, мӕ фӕдыл! Мӕ фӕдыл! Цы дзы куыстай уыцы уаты? Евгения Попоевна, уый хъысмӕт уыд, хъысмӕт, ӕвӕццӕгӕн. Диссаджы хъысмӕт! Лӕггадгӕнӕджы уатмӕ бацымӕ дӕхи ӕрфистӕг кӕн! Евгения Попоевна, стӕвдтӕн ӕмӕ мӕ хӕдон раластон. Цӕмӕ дзы бакуиты дӕ чи дӕ барвыстай уыцы уатмӕ? Мӕнӕ Вася! Вася! Дӕ Вася! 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 Уый Вася у нӕ? О, да чи? Чи Вася нӕ? Уый чедӕ, уый чедӕ! Вася! Чедӕ! Дӕ зӕрдыл ӕй бадар, ӕз дӕу Дӕ гӕбӕр хъӕумӕ тӕккӕ абон фесафдзынӕн. Табуафси, ӕз разы. Уӕд ӕй фендзыстӕм. Ма-иу кӕс. Ӕссӕдз газеты тыхамӕлттӕй балхӕдтон. Уый мӕнӕн уӕлдай нал у. Уӕд ӕз газет ма самал кодтон. Ды та? Ӕссӕдз. Фаг сты. Рома, Ромочка, ды дӕр ӕй нӕ зоныс дӕ мад абон газеттӕ цӕмӕн ӕлхӕнын кӕнон? О, бӕгуыйӕ зонын. Цӕмӕн? Уый тыххӕй мӕ нӕ фыдтыл алвыдтӕ фӕкалдтой уыцы газет, мӕ цӕмӕй мачи бакӕса. Бакӕсон дын ӕй? Бакӕс. Мӕ дзӕбӕх кӕс. Кӕннод ма мӕ куы рбацӕуа, дзы дыууӕмӕ дӕр адӕтдзӕн. Хъусыс? Хъусын. Китай бӕстӕйы ныр дӕр ма цӕры иу ахӕм зӕронд ӕгъдау. Лӕджы зӕрдӕмӕ моймӕдзыд сылгоймаг фӕцыди, уӕд ӕм минӕвар барвиты, йӕ лӕг йӕ фарсмӕ кӕй у, хъуыды дӕр ма кӕны афтӕмӕй. Ӕрӕджы иу ахӕм хабар ӕрцыди мандарин Кипепейы хӕдзары. Мандарин Кипепе чи уый зоныс? Чи? Чи, чи, мӕ фыд? Кима Петрович! Кипепе! Йӕ ус кӕд ӕнаккаг сылгоймаг у, уӕддӕр ӕй бауарзта цавӕрдӕр Абрамомо. Абрамомо та чи? Зон, цавӕрдӕр дзуттаг. Фӕсарӕнты министрады хъуыддӕгты секретарь. Бауарзта цы уыцы Абрамомо фӕуарзы алы министры усы дӕр, цалынмӕ хицауад бынаты вӕййынц, уӕдмӕ. Ацы усӕн канд йӕхимӕ нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ чызгмӕ дӕр ӕрбацыди цавӕрдӕр курӕг Калагула. Калагула. Зоныс уый чи у? Чи? Чи, чи? Мӕ дӕ уат кӕй баййӕфтой, ӕви? Чи? Ӕмӕ дзы уый та цы аххосджын у? Фау тыххӕй. Мӕ хӕдон дӕр нӕ раласта. О, Хуыцау, лӕг йӕ хӕдон раласта, уым диссагӕй цы ис? Ницы, нӕ? Уӕллӕй, ӕз дӕ уаты куы уыдаин мӕ мӕ хӕдон куы раластаин. Уӕд цы? Уӕд цы? Уый мӕ мӕ хӕлаф дӕр ластаин. Уӕртӕ дӕ разы дӕ фындз амӕрз. Хӕлаф. Дӕуӕй та газеты цы фыссынц, уый зоныс? Хицы. Хи. Лӕггадгӕнӕг Аки Кака. Кака, Кака, о. Кака. Газеттӕ кӕсынӕттӕм ӕндӕр куыст ницы и. Зӕгъ-ма мын, Дана, лӕггадгӕнӕг Аки Какайы нӕ зоныс? Нӕ йӕ зонын, ацы ардыгӕй цалынмӕ дӕ мама не рбаййӕфта, уӕдмӕ. Аки Кака. Аки Кака. Ӕз дын ныртӕккӕ. Цом, Аки Кака. Аки Кака зӕгъдзынӕ. Дана! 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 Уый ӕцӕг куы срӕвдз кодтай дӕхи фӕндаг. Уӕдӕ цы чындӕуа? Ӕцӕгӕй цӕуыс мемӕ хъӕумӕ. Уӕдӕ, раст дын куы зӕгъон, уӕд мӕ фыд министр куы сси, уӕдӕй нырмӕ нӕ хӕдзар радонӕй уӕлдай нал у. Радон та цы у? Фыддӕр. Стӕй, стӕй газеты уыцы фелетон чи ныффыста, уый базон, цымӕ чи уыди? Ӕз ӕй зонын. Чи? Ӕз. Цы? Чи дӕ? Дӕ сӕры зонд бацыд, уый цы бакуыстай? Цы бакуыстон? Акӕс-ма уӕртӕ уынмӕ, иууылдӕр дӕ мадыл худынц. Дӕ бинонтӕ худинаг фесты. Мӕнӕ куыд фӕхудинаг кодта. Бауромын ӕй хъуыди, уый нӕ зоныс сылгоймаджы. Бакуыстай? Ацы газет хъуыддӕгтӕ сызмӕста ӕмӕ дӕ фыды уавӕр дӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Дӕ мад ӕртардта йӕ уыцы уавӕрмӕ. Да. Дана, демӕ ма аныхас кӕнын хъӕуы. Ӕцӕгӕлӕттӕ та фӕндараст фӕуӕнт. Чи дӕ? Чи дӕ? Чи дӕ? Дана! Бадӕг! Раздӕр. Цӕй цы? Кӕсын цӕй? Искуыдӕр ма нӕ? Ныртӕккӕ проспектор цӕуы. Ӕмӕ иунӕггаг газет кӕмӕй кӕсы, адӕмыл ӕртымбыл сты ӕмӕ худынц. Ацы паддзахады, ацы паддзахады закъон дӕр нал ис. Ӕрдӕбон, ӕрдӕбон милицӕйы хицаумӕ бацыдтӕн. Бацыдтӕн мӕ йын загътон, кӕцы газет, зӕгъын, мыхуырмӕ ма ныууадз. Ма зӕгъ, нӕ рауадз, мӕнӕн цы загъта, уый зоныс? Мӕ бон дам нӕу. Ӕмбарыс? Милицӕйы хицауӕн йӕ бон нӕу! Ӕнӕбон милицӕ! Мӕнӕбон паддзахад! Чи йӕ ныффыстаид, цымӕ, чи? Цы йын зонын, мӕн дзы куы фӕрсыс? Вася, хӕлиудзых! Хӕлиудзых куы нӕ уаис, уӕд статья чи ныффыста, уый базыдтай сафонмӕ. Фӕстӕр, фӕлӕ базонӕн нӕй. Нӕй. Нӕй? Нӕй. Уӕвгӕ, ис сын базонӕн. Газеты редакторы кӕд усис, уӕд редактор йӕ усӕн загътай, ус та йӕ сыхаг усӕн, сыхаг та йӕ зонгӕ усӕн. Цыбыр ныхасӕй базоны хъӕуы редакторы усы, сыхаг усы, зонгӕ усы, мӕ йӕм зӕгъдзӕни. О, о, Перуз згъоргӕ, згъоргӕ, ды йӕ хъуамӕ базонай уыцы редакторы. Редакторы усы, сыхаг усы, зонгӕ усы. О! Редакторы усы, сыхаджы усы. Царды кӕныс цы? Давай, Перуз, Перуз, ды куы давай, уӕд ничи базонай, базонай. Вася! Ӕз уыцы ныффыссӕджы куы базонин, уӕд мӕ цӕстытыл уайы, мӕнӕн йӕ ацы къухтӕй йӕ фӕндзыхъӕл куыд ныппырх кӕндзынӕн, уый. Евгения, ацы хӕдзары фӕндзыхъӕл сӕттын йеддӕмӕ ницы зоныс. Фӕлтау цы чындӕуыл асагъӕс кӕнӕм. Асагъӕс кӕнӕм! Бадӕм ма сагъӕстӕ кӕнӕм! Цыма мӕ куыд сагъӕстӕ кӕнын кӕныс, Вася? Вася! Газеттӕ мын мӕ цӕсгом цъыфы сызмӕстой, мӕ цард мын куыройы фыдтӕ аскъӕрдтой. Ды та мӕ сабыр кӕныс, асагъӕстӕ кӕнӕм. Нӕ, Вася, ӕз зӕххы цъар дӕндагӕй бахсындзынӕн, фӕлӕ уыцы ныффыссӕджы ӕнӕссаргӕ нӕ ныууадздзынӕн. Куы йӕ ссарон, уӕд та йӕхицӕн чырын ӕрцӕттӕ кӕнӕд. Куы дзы мардӕй ныккӕндзынӕн! Евгения, куы та сахар дӕ? Сау! Письмо? Дӕумӕ. Рбайсӕфардӕй. Вася, Вася, ма бакӕс, ницы йын ӕмбарын. Риста. Цавӕр ристы? А, Гондурас, осетрина. Нӕ байрайгӕ, фӕуӕд уый хъуаг ма стӕм, хер. Зынаргъ министры ус, уӕ хӕдзары цы фыдбылызы бахаудтӕн. Мӕ йын кӕй аххос у? Цӕмӕ бабырыди аккаггӕнӕджы уаты? Абоны газеты цы загъд-замана ӕрцыди, уый фӕстӕ мӕнӕн уӕ чызджы ракурыны фадат нал ис. Кӕмӕ зӕгъ, тынг хъӕуыс. Дӕ мӕтӕй зӕгъ, мӕлӕм. Абоны газеты мӕ цӕсгомыл дӕр цъыф кӕм бакалдтой, уым мӕ мӕ куыстӕй куы расхойой, уымӕй ӕдас нӕу. Уымӕ гӕсгӕ бацархайдтон мӕ ӕбалгъ статья ныффыссӕджы ном базонын, мӕ йӕ тыхамӕлттӕй базыдтон. Йӕ ном, йӕ ном, йӕ ном. Ӕбалгъ статья ныффыста дӕ хӕстӕг Вася. Ӕз, Евгений, ӕз ницы ныффыстон. Зӕронд хайуан Вася! Уӕдӕ афтӕ у, нӕ? Мӕн дзы цы хъуыди, уӕдӕттӕ бакӕс. Кӕронмӕ кӕсынмӕ бауадз. Кӕронмӕ, ныртӕккӕ Мӕнӕ, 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 Евгения. Цыма? Ӕбалгъ статья ныффыста дӕ хӕстӕг Вася. Растдӕр зӕгъӕй мӕнӕн йӕхи Вася чи схуыдта, уый де сиахс Чеда. О! Чеда? О! Чеда? Чеда. Ӕмӕ сиахсы гӕбаз. Гӕбазгай дӕ кӕндзынӕн. Дӕ къухты ма хуыскъой кӕттындзытӕ фыссынц. Ӕрсабыр у мӕ хӕстӕг. Вася! Дамбаца мын! Цӕмӕн? Тагъддӕр мын дамбаца! Ӕз ӕй хъуамӕ мӕхӕдӕг амарон! На, на, Вася, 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 дамбаца на. Дамбаца туг, чъизи ӕлгъаг. На, Уырыты хос. Уырыты хос. Ӕз ын уырыйау йӕ гӕндзӕхтӕ ацӕгъдын кӕндзынӕн. Ӕмӕ хӕдмӕл! Евгения! Хӕдмӕл! Хӕдмӕлӕй ма фӕкӕн! Судмӕ йыл бадӕтт! Судмӕ? Судмӕ? Тынг раст Вася, судмӕ! Тӕрхонӕн уартӕ иннӕтӕ куыд кӕной, афтӕ? Нӕ, Вася, мӕлӕй! Ӕз мӕхӕдӕг мӕхи дыууӕ къухӕй фесафдзынӕн. Уӕ фӕлӕ куыд? Фесафдзынӕн ӕй. Фӕсарӕнтӕм. Кӕдӕм? Гондурасмӕ! Гондурас? Вася! Вася! Гондурасмӕ! Тӕккӕ ма иу кӕсӕд. Алло! Министрад! Алло! Ким Петрович ма мын бадзурут. Цы? Уый ды дӕ, Кимушка. Кимушка, уӕд ма мӕм райхъус. Ды кӕд ӕцӕгӕйдӕр дӕ министр, уӕд ӕртӕккӕ бакӕндзынӕ, ӕз дын куыд зӕгъон, афтӕ. Кӕд ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мандарин йеддӕмӕ ницы дӕ, уӕд та иу... Цы? Вася, Вася, ды ма йӕм байхъус. Ӕз? Цыдӕртӕ дзуры мӕ йӕ не мбарын. Байхъус ма йӕм ды. Алло, ме сиахс уый? Ӕз дӕн Вася. Мӕнӕн ӕй зӕгъ. Цы? Загъта. Нӕ министр тынг смӕсты. Фӕлӕ ма, ӕз кӕй смӕсты дӕн, уый йын загътай? Ныууадз, дам мӕ, фӕхудинаг, дам мӕ кодта. Ӕз? О! Мӕ ӕз? Ӕз ӕй цӕмӕй фӕхудинаг кодтон, Вася? хъуамӕ фелвасон? Уый! Баууӕндӕнт ма! Ӕз ӕртӕккӕ йӕ уыцы министрты ӕмбырдмӕ цӕуын. Мӕ сын зӕгъдзынӕн, мӕнӕ хӕрзконд адӕм. Алчидӕр ма уал уӕ йӕ хӕдзары уынаффӕ кӕнын сахуыр уӕд, стӕй иу рацӕут мӕ уынаффӕ кӕнут ӕнӕхъӕн паддзахадӕн. Уӕдӕ ма баууӕндут, фелвасдзысты йӕ. Вася, афтӕ фӕлӕуу, мӕ дарӕс аивон. Министрты ӕмбырдмӕ цӕуӕм. Евгения! Хабар! Хуыздӕр куы нӕ рауайа. Вася, цы рауайдзӕн? Уый дзы рауайдзӕн! Ды дӕр мемӕ цӕуыс. Афтӕ фӕлӕуу, мӕ дарӕс аивон. Чеда, Дана, ардӕм иуылдӕр! Цы фестут? Цы фестут? Цы та у? Цы хабар уыди? Цы уыди? Евгения министрты ӕмбырдмӕ балӕбурынмӕ хъавы. Уадз мӕ лӕбура. Куыд лӕбура, куыд? Гӕнӕн цӕмӕн у, мӕн гӕнӕн нӕй. Уымӕн цы нӕ бон у? Исты рхъуыды хъӕуы, уый куы бацӕуа, уӕд ам цы тӕрсӕудзӕн, уый хъуыды кӕнут. А, диванмӕ йӕ сбӕттӕм. Куыд? Рима дӕ кард! Рома! Цы кодтай? Цы рцыди? Цӕмӕн у мӕ фыд фидиссаг? И? Цӕмӕн у мӕ фыд фидиссаг? Мӕ фӕндагӕй иуфарс. Расхуыстой дӕ! Хуыцау! Хуыцау, цытӕ мын кӕныс уый? Алы бон дӕм кувгӕ куы кодтон, уӕд мын цытӕ кӕныс? Дӕумӕ афтӕ кӕсы, дӕумӕ афтӕ кӕсы, мӕ дӕ мӕн тыххӕй расхуыстой. Дӕу куы фӕрсын! Нӕ! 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 Тыххӕй дӕ бӕргӕ нӕ расхуыстой. Ӕз дӕ бынаты куы уыдаин, уӕд мӕм, уӕд мӕ монтгӕ дӕр ничи бакодтаид. Мӕнӕ нӕ машинӕ йӕ куыд аззадтӕ. Чеда, Дӕ зӕрдыл ӕй бадар. Ды мӕ удыгасӕй удӕнцой никуал фендзынӕ. Ды та, мӕ чызг, кӕд дӕ лӕгыл ахӕм иузӕрдион дӕ, фӕуӕд шапкӕимӕ! Фесӕфут уӕ дыууӕ дӕр! Дана! Куыд кӕныс, Вася? Цӕмӕ ма лӕууыс? Згъоргӕ, згъоргӕ мӕ фехъусын кӕны хъӕдхӕстӕджытӕн дӕр. Евгения зӕгъ, министр ус нал у, цинӕй зӕгъ, къӕппӕгъыл. Цӕмӕ ма лӕууыс, згъоргӕ? Мӕ мызд мын. Байсыфарди. Фесӕф! Мызд! Хӕстӕджытӕ! Сымах та ма цӕмӕ бадут? Фӕцӕут уӕ фӕрныг хӕдзӕрттӕм. Фӕлӕ йӕ уӕ зӕрдыл бадарут. Ӕз чи зоны мӕ, Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ фӕстӕмӕ сон министр ус. Ӕмӕ уӕ мӕ кой искӕмӕй фехъуыстон. мын уӕ сӕр кӕны! Фесӕфут уӕ хӕдзӕрттӕм! Ма. Рома. Ромочка. Цӕмӕн стӕм мах ахӕм фидиссӕгтӕ? Цӕмӕн стӕм ахӕм фидиссӕгтӕ? Цӕмӕн стӕм мах ахӕм фидиссӕгтӕ?